molimauina foi i le vaiaso na tea nei, na faatoa faatofa atu ai nisi o Matagaluega e pei o le Soifua Maloloina i le Minisita sa latou galulue i le Paeaiga 17 a le Palemene. A i le ulufale atu ai o Minisita ma Minisita Lagolago o le Faigamalo fou a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua lipotia ai e le nusipepa o le Samoa Observer le faailoa ai o le faamavae o le Taitaifono o le Komiti Faatonu o le Pulega o Tagata Tafafao, le Afioga a Tauiliili Alice Stannenberg, lea e aloaia i le aso muamua o le masina fou o Oketopa, le Aso Lulu o le vaiaso fou. Ua faailoa e le faletua ia Tauiliili lea lipoti ua ia lagona ua lava ma totoe lana tautua i le atinae o tagata tafafao na auauna ai mo le 50 tausaga. Ua ia faailoa foi o ni mafuaaga tau ia te ia ma lona aiga ua faasee tuagalu ai ma le tofi Taitaifono sa ia amata tauave i le tausaga e 2017, ae le o ni mafuaaga tau i upufai o Malo. Ua 73 tausaga o le soifua o lea tausala ma tinā o le tatou atunuu sa amata galue i le atinae o tagata tafafao i le faatoa 23 ai o tausaga o lona soifua. O le finau a loia a leoleo mo se faasalaga 3 tausaga i le falepuipui o Sealii na ioe i le moliaga o le fasioti tagata pa'ivalea, ua manatu le Faamasinoga e eseese mea e tutupu i ni moliaga matuia faapea e tuuaia ai se tagata ma ua le faasalaina ai i le falepuipui le alii o Seumanu Silivelio Lui o Moamoa o Sataua ma Fusi Safata ae ua nofo vaavaaia mo le 18 masina ma galue fua mo le lelei o tagata lautele i le 100 itula. O lea na molia o se tamā ua 37 tausaga le matua ua faaipoipo e fai le fanau, ma o lona toalua e faagaoioia le faleaiga o le Sunrise i Apia. O Iuni o le tausaga nei le nofoaga o i ai lea pisinisi na faatino ai le solitulafono, e pei ona faailoa ai i le faaiuga tusitusia o se taulealea e faasuaavā na agai i le toalua o le ua molia ma fai i ai pe manao na te faatauina ana apaapa malie po o shark fins, ae sa le manao i ai le tinā. Sa faapisapisao ai le taulealea i le nofoaga o i ai le faleaiga ma vili ai loa leoleo. Peitai na muamua taunuu i ai le ua molia ma taumafai e faafilemu. Sa le mafai lava ma faapena ona tui ai e le ua molia le taulealea, palasi i lalo, tau lona ulu i le fola simā. Na taumafai le ua molia ma lona toalua e fesoasoani ina ua vaaia ua matapogia le taulealea. O le gaoioiga lea na te'i ane ai le na aafia ma ave loa e le ulugalii i le falemai. Peitai o ni itula mulimuli ane ai na maliu ai o ia, ma o le lipoti a le falemai o lo o taua ai, o le ogaoga o le manua i le ulu le mafuaaga o le maliu. O le ifoga a le ua molia ma le tusi talosaga i le faamasinoga a le tuafafine ma le tinā o le ua maliu, lea na faailoa ai ua latou faamagalo ma ua talia foi le ifoga. O nisi ia o vaega taua na silasila i ai le faamasinoga i le faia o lana faaiuga mo se faasalaga. O le vave tali atu foi o le ua molia ma lona toalua i le faia o le galuega na toe te'i ai le na aafia, se isi lea vaega taua i le iloiloina o le faaiuga a le faamasinoga. O le ua maliu, o Kerupi Isaia Muaau 47 tausaga o le soifua. O se tamā ua faiaiga e toafā le fanau mai afioaga o Tafatafa i Falealili ma Tufuiopa. O le na molia, o se tasi sa avea ma leoleo o le tatou Malo. O le fagufagu e gaosia mai le ofe, ae faaaoga le pu isu se i tulou e ili ai. O le toe faaolaola o le filiina o le afa, gaosia o siapo, fauina o le pa alo atu, ma le tāina o le paopao e faapitoa lava i le tāina o le palolo. O nisi ia o galuega o le a toe faaolaola i se fesoasoani a le UNESCO, o se faalapotopotoga a Malo Aufaatasi e uunaia aoaoga ma tomai i talatuu ma aganuu, ae o le a faatino i le nofoaga tutotonu o le Tiapapata Art Centre. O le a faagasolo se aoaoga mai le masina nei o Setema e oo atu ia Novema o lenei tausaga e faia lea i le Tiapapata Art Centre e toe fafagu ai ia vaega taua o le tu ma aganuu faa-Samoa, auā ua faaalia i se pepa o faamatalaga o nisi ia o vaega taua e ao ona toe faaolaola ona ua mou atu. E pei ona silafia, o taumafaiga a le Afioga a Galumalemana Steve Percival, o ia o le pule ma le faatonu o le nofoaga o le Tiapapata Art Centre, ua mafai ona toe fausia ai toʻimaa o nisi o a tatou meafaigaluega sa faaaoga i aso anamua. E faapea foi le gaosiga o le selu, lea sa avea o se tasi o teuga a taupou ma tamaitai o le atunuu i aso anamua. Ua taumafai foi lea tamalii e toe fafagu mai le gaosiga o le lama e faaaoga i a tatou faatufugaga o le taina o le tatau ma le malu, lea ua tele ina faaaoga le lama e maua mai le susunuina o le kalasini e le saogalemu. Ua faasala i le falepuipui mo le 2 tausaga ma masina e 10 se alii talavou ua faamaonia lona faaaoga o le pepa fanau o se isi tagata e maua ai lona tusi folau na malaga ai i galuega faavaitaimi. O le tusi folau foi lea na faaaoga e faamaonia ai lona lesitala mo le palota tele ua maea atu nei a le atunuu. O le alii o Liu Feliuai Waiter na tulai i le vaiaso nei mo se faaiuga a le Faamasinoga i se faasalaga lea ua aumai ai se finagalo o le Faamasinoga o se faasalaga e faailoa atu ai i se isi tagata o fuafua na te faia lea ituaiga o soli tulafono e le solomuli i le faasalaga talafeagai pe a faamaonia. O Aperila le tausaga lenei na agai atu ai le ua faasalaina e lesitala mo le palota ma faaaoga ai le tusi folau na faia i le pepa fanau o se isi tagata. Ae o Iuni na agai atu ai le ana tonu le pepa fanau e lesitala mo le palota, ae logo i ai e le Ofisa o Faiga Palota ua uma ona lesitala. O i na iloa ai le faaletonu ma tuuina atu loa le mataupu i leoleo mo suesuega, lea na molia ai loa le taulealea o Liu. Ua faaalia le faaiuga na mafua ona faaaoga e le ua nofo sala le pepa fanau o le isi tagata e maua ai lona tusi folau, ona ua le mafai ona alu ese ma Samoa, ona sa i ai se solitulafono na aafia ai i le tausaga e 2023, ma le mafai ai ona agavaa e malaga i galuega faavaitaimi. O tala ia o lenei aso, tatou feiloai pea. Soifua. Radio Samoa. Ia, e toe ofo alofa ma faatalofa le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi i le faasauga o le tatou atunuu ina ua tuutaula le tele o feau ma galuega ia sa gapatia ai tatou i lenei foi vaiaso aemaise ia le amataga o le vaiaso. Lea ua tatou i ai i le ogatotonu ia o le tatou savaliga o lenei foi vaiaso i lona aso 24 lenei Setema 2025, ia ua lamalama faaiu foi ia le tatou savaliga o lenei masina ia ona tatou faamavae atu ai foi lea i ai ia Setema ia latou, ia ae tatou faafeiloai i le masina fou. O le tatou tala lena mai Samoa pei ona faafofoga i ai le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Saunia mafoga atu le tofa Utagavaia Tipi Utagavaia o le sui o le Radio Samoa o lo o galue ma tautua mai le tatou atunuu aua lava ia le tuufaatasia o tatou tala mo lau faafofoga mai i lenei foi vaega o le afiafi. Faafetai atu i le tofa Utagavaia Tipi Utagavaia mo le tuufaatasia o tatou tala aua lava lou nofo silafia o vaega o lo o tutupu i lau fanua o le tatou atunuu i lenei foi vaiaso. Tailo i ai sau oe ia faamasinoga i tatou tala mai Samoa. A o lea ou te matau atu ma ou faalogologo i le tulaga o iuga o faamasinoga. Ia pei ona aumai e le tatou tala. Mea muamua, a falepuipui le sa faaaogaina ID sese e palota ai. Falepuipui le sa faaaogaina ID sese e palota ai. Matauina o le tagata lea sa i ai ia sana soli tulafono muamua, a tou te le iloa la po o le a le ituaiga soli tulafono. A, pau le mea lea e sau, o le ua faasalaina e le falepuipui ma faaaogaina ID sese e palota ai, o lo o i ai nisi ana moliaga muamua. O le iuga lena o le faamasinoga falepuipui. O le tala lona lua le faapena ona tau confuse ai lou mafaufau. Tailo ia te oe i sau faafofoga. O le sa faaooina le oti Tala faafaigofie lena, o le sa faaooina le oti i se tasi o tagata, ia e leai se faasalaga faale-falepuipui. Ia, sa alu le ifoga le aiga, faatasi ai ma le tusi o le tuafafine o le ua maliu, ina ia aua ne i ai se faasalaga faale-falepuipui mo le ua molia. Ia, o nisi la na o tulaga sa tutupu i le vaega lea, o le sa molia ma faaoo le oti, o le sa avea ia mamalu o le Malo po o leoleo o le tatou Malo, ia a o le i faasee ese ia ma faamalolo e mafua mai le faalavelave lea. Ia, matau mai, e i ai nisi o i latou muamua, a, e tai tutusa lelei o latou case ma le case lea, le e, sa faatinoina e le leoleo lea. A lea foi ta matau atu, solo o le makou nuu, o le makou nuu. Lea sau ai le ia tagata lea. A. I le Tulafono la pei ona i ai tatou i le taimi lenei, o ai lava le tagata na te faaooina le oti i le isi tagata, Ua le sau le tala, na ku'i e le alii lea le tama oga, pau i lalo ma afaina ai lona ulu. Ia masalo o le kuaulu po o fea lava le vaega o le ulu, avatu i le falemai. E ui lava sa la faia ma lona toalua se galuega lelei, peitai ane, na mafua le oti ona o le faaoo manua. Ae sau le iuga o le faamasinoga, e nofo vaavaaia ia ma galue fua e faia galuega mo le Malo. E leai se faasalaga faale-falepuipui. A o le sa ia faaaogaina ID sese e palota ai, ua tofu atu nei o ia i le falepuipui. Fai la i ina lau faamasinoga po o fea le faamasinoga e fea, a o fea le faamasinoga e le fea. Manatua foi na i ai nai a tatou case lea na i ai muamua, o le sa masalomia sa auina atu fualaau faasaina, a, sa galue i le Ofisa o Tiute, oka ni, ni kilo o le fualaau faasaina, a, ae sau le iuga o le faamasinoga e sala tupe. A o i latou na maua i le nofoaga lea e i ai le, le fale faamasino, o umia nakoti faatasi ai ma pauta faasaina, ua totofu nei i latou i le fale puipui. A, nai vaega la lena e fai mai ai lau... Ou te le o iloa la po o fea tonu le ituaiga faaiuga e tatau ona taatia i le Ofisa o Faamasinoga. O so'u lena vaivai. Ae fai ane pea oe lau faamasinoga. A, e i ai i latou sa umia pauta faasaina o lo o tuli a latou faasalaga i le falepuipui. E i ai i latou sa molia i le fualaau faasaina, ua sau le iuga o le faamasinoga e solofua. E i ai i latou sa latou faaooina le oti isi tagata, ua i le falepuipui. E i ai foi i latou sa faaoo le oti i isi tagata o lo o saoloto i le taimi lenei. Ia, fai la i ai lau faaiuga ma lau faamasino. Faamasino ane lava oe ia. A, lea ua tatou te iloa e le o tatou ni faamasino. E leai foi ni a tatou experience faafaamasino. Ua i ai i latou ua aoaoina, a, latou te faia iuga o faamasinoga. A, ia, o le tala o le tusi e faaaogaina e le Atua ta ma valevale. Mea vaivai, latou te, a, ia na ua tou malamalama, faauma ane oe na tala. O le mea la lena, o lea ou te tau confuse, e le o se kau, ua matuai ou confusion ai ia. Ua matuai ou le malamalama ia i le taimi lenei, e tusa ai o iuga o faamasinoga pei ona i ai le tatou atunuu i le taimi lenei. Masalo o le mea lena, o le leai o se faaiuga se tasi e tata'i i ai le faamasinoga ina ia taofia ai ma laugatasia uma tagata e latou te solia le Tulafono ina ia o latou usitaia ma tasi se iuga ina ia paleni. Paleni! Moomia e tatou le paleni. A, ae le o le sau loa o le isi faapea e tamaoaiga le latou aiga faapea mai lona faamasinoga, leai. e a falepuipui le tama lea lona uiga ua, a, ua a ma ma ma. Ae sau oe lea e le tauoloa le tou aiga, alu i tafaigata e fesoasoani i tama la i o e, a, e vele le maumaga ma tuli ai sau faasalaga. Mea la lena, a ou nofo ma ou mafaufau i lenei aso, ua fai si tailo i ai, pei ona ou taua i le taimi ua sola. O faamasino ua i ai a latou tusipasi faamasino, ae a e nofonofo ma e maitau lelei, a, ma e tano lelei e faapaleni mea ia e tutupu mai, o i ina e te iloa ai le le paleni. A, tusa lava po o le ifoga, mind you, e i ai aiga ua maliliu o latou tagata sa o i foga a latou aiga. Ae uma ane, e tofu lava le tagata lea i le falepuipui. Ioe, tele mea galu le ifoga, pulolou matua o faifeau o i latou ua o i tootoo, pulolou i akoga faalala i luma o fale o aiga, ia ona o le naunautaiga ia aua ne i oo lo latou tagata i le falepuipui. Uma ane le ifoga le isi vaiaso tu i luma o le faamasinoga, fai mai le faamasinoga, sa fua se faaiuga i mea nei, i ou itu lelei e te toaga i le lotu, E ui ina e ai pia ma e ai maluaga, a lea sau lou lipoti e lelei. Lua, na faatinoina e lou aiga tu ma aga faa-Samoa. Tolu, ia e alu atu ia i le falepuipui i le 10 tausaga e tuli ai lou faasalaga, e ui o lea ua uma ona fai le tu ma le aga faa-Samoa. A o le mea la lea ou te ofo ai nei, o le tagata lea sa faaaogaina le ID sese e palota ai, o lea ua alu i le falepuipui. A o le tagata lea sa avea mamalu o le Malo, ua oti ai le tagata, ae sau le iuga o le faamasinoga, e leai se faasalaga faale-falepuipui, ae galue fua e faigaluega mo le, mo le Malo. E tusa foi o lea ua ave le tusi a le tuafafine o le ua oti faatasi ma le ifoga. Ia sau loa ma le iuga o le faamasinoga, e no career. E leai sou faasalaga falepuipui. Ioe, ina e alu atu ia oe e te galue fua mo le Malo, pau lena o lou faasalaga. O nai vaega la na e taatia atu i ou tafa, ia e fai lava ia i oe ia lau oe ia faaiuga. A, ia, pei o le tulaga lena foi lea ua ta nofonofo lava lenei aso ma lenei afiafi. A, ia faasolo tou mafaufauga, e po o sao ea nei mea. A, aua ne i galo ia tatou tala o le tusi o mea e fusifusia i lalo nei, e fusifusia i luga. A sese lau faaiuga e faia i nei, ia e te alu atu foi i luga e sese foi se faaiuga ia e fai atu ia te oe. Tulou le, a, le au faafofoga, le au ofisa o faamasino, a o se matou ia na vaivaiga i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ua e ala ona ou talanoa i le vaega lea, aua e i ai nisi o nai o tatou aiga le faafofoga mai, o tu ia ma aga sa uia e latou aiga ina ia sefe mai ai le latou tagata mai le falepuipui, ae uma ane, e tofu lava i le falepuipui. A, ia, a o le mea sili ma ou faanoanoa ai, o lea e tau mai, e i ai le itu o le tagata lea i le matou nuu, i i Safata. A, oi ka fiola e. O le mea la lena, ua matuai ou faanoanoa ai lava i le afiafi nei. E tau mai ia nuu o le tagata nei e tau mai ma se matou afioaga o Safata. Ui lea, ia, o le a ou sailiilia lemu le vaega lea, ia, ae se ua tatau foi ona, a. Tatou tala na mai Samoa, se isi faaopoopoga ta le 8 le aso a taeao. Se vaaiga le tatou tala o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu lenei foi vaega le afiafi. Ia, ona tala mea faasolo lea o le tatou polokalame, aua tatou musika sui fifili mo le manava o galuega. Tala o le tau mo tatou le aso, hui ka fiola, e 14 tikeri lona malulu mo tatou pei ona faailogaina i lenei foi aso lulu. Na oso ane le la mo tatou i le tā o le 8 minute te i le 6 o le taeao mo malie atu i le afa o le 6 o le afiafi o le aso. Toulu nai timuga faatasi ma nai savili malolosi i nisi itu o le tatou atunuu faapena Aukilani. Aso a taeao, ia faailoa mai 17 tikeri lona mafanafana, 10 lona malulu mo tatou faailoa mai. Lagi lelei le tau mo tatou i le aso a taeao vagana nai timuga o le a toulu vavasolo ai i le taeao faagasolo atu i le aoauli, ia ma nai savili o le aafia i le tulaga i le afiafi. Aso Faraile 18 tikeri lona mafanafana, 11 lona malu. Lagi lelei foi le tulaga o le tau mo tatou, peitai o le a taulu vavasolo ai nai timuga i nisi o vaega o le tatou atunuu pei ona faailoa mai i lenei foi vaega o le afiafi. Sauni sau faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa le fai mai, lagi lelei le tau nisi o taimi i le tatou atunuu o Samoa, ia o nisi o vaega o le a faapena ona toe faatautau, ia ma toulu nai timuga i nisi o vaega. I lona vevela faatulagaina 28 degree, 25 lona maualalo pei ona i ai i lenei foi vaega o le afiafi. A sauni sau faigamalaga mo Samoa, tautuana lou saogalemu sole. O le alu o le solo taavale lavea la e lavea mai ai i Samoa e le faaitiitia. A, a faapea la le sauni sau faigamalaga mo Samoa, a, faaeteete, vaai lou saogalemu faamolemole. A, o lea e te alu atu i inei matua polofesa la ua alu i le taavale i inei, a, te alu atu i Samoa faaletonu lou mafaufau i le o tama la i Samoa. Lau tala lena ma le sao. Ua matuai tele le taavale lavevea la ua lavevea mai Samoa i le taimi lenei. Ia, e faapena ona tuu atu i ou tafa mo lou saogalemu, a o e i ai le tatou atunuu mo au fuafuaga faaleaiga. Manatua lou saogalemu. Sau faiga faiva ka kiofo pe a toe alu i le sami ua fai si malulu ia le gata foi i lona savili. Gataifale o le tatou atunuu sua le gataifale o Aukilani 18 minute tele 8 le taeao. Mau malie atu le afa le 8 le po ananei. O ne huga 24 minute te 11 le taeao, sua le gataifale 25 minute 12, mau malie atu le gataifale mo Onehaga. Gataifale mo Manukau Hats a 7 minute 11 i le taeao, sua le gataifale 4 minute te 11 le po ananei. O le a toe mau malie atu le gataifale mo Manukau. Muriwai po o le nofoaga o Faaseega 16 minute 11 le taeao, sua le gataifale mau malie atu le 5 minute 11 le po ananei. Kalena o le faiga faiva lagi lelei le aso faapena taeao aso Faraile ma le aso Toonai Beautiful Pineapple. Ia o le tala lena o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu. Ia faapena ona auina mai mo le Ofisa Vaai Tau mo tatou i lenei foi vaega afiafi. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Na ou fusipuga i lou sulugatiti. O le upu e faapea, o le tagata na e agalelei i ai a ua agaleaga mai, ona ua tosina i nisi o mea feilafi o le soifuaga. Paga lou faanoanoa i le ta mafutaga mafana, a o lea ua liliu ese lou loto ma tosina i mea feilafi. E leai se isi mea ou te mafaia, ae ne i galo ia te oe, na ou fusipuga i lou sulugatiti i le faigata, a o lea ua e maua ula ona futifuti lea. Na ou fusipuga i lou sulugatiti, manuia lau faasausauga. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 1593 AM. Samoa ia manuia lenei aso. A siava Antonio Tuipea ma le faaopoopoga na o le tatou polokalame o le mau faa-Samoa moni i lenei foi vaega o le afiafi. Alofa atu Asiava manatua ou fualaau si ou uso foi. Ioe. Se isi o faaopoopoga o le tatou polokalame na i le aso a taeao. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Magele e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Afia maua sosa Omega Cut Ia malou igoa Omega Cut Tavale taugofie Omega Cut Vili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Faauta, o le fanau, o le tofi lea mai le Alii, o e ua fanau mai, o le taui lea mai ia te ia. Ua lata mai le aso faapitoa mo le fanau. Ua amata foi ona tapena matua ma pese. Tamaiti, fai sau ofu aulelei ma pu'e mai se video o lau tauloto ma lau pese, o le loto a tamaiti. Lafo mai i le radiosamoa.co.nz forward slash white Sunday. O le video e tele ana reactions i luga o le TikTok a le Radio Samoa o le a manumalo i se faailoga faapitoa. Ua lava a le tauloto ma le pese, ia aua ne i ova atu ma le 3 minute. Tapunia video i le aso 9 o Oketopa, tapunia palota i le aso 10 o Oketopa i le 10 i le taeao. Afa le 12, o le a faia ai le laugatogi. Amata lafo mai lau video i le aso 22 o Setema 2025. Matua e, o le tala lena. Tapena mai lau fanau mo le tatou tauvaga, auā le latou aso fiafia. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai i le Ofisa a le Radio Samoa, 262 1593. Ia manuia outou matua, faapea auauna a le Atua, ae ola matou le fanau. Soifua! Radio Samoa. 1593 Amo. Tatala le tatou laina mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua pe faapea o le aso lou aso fanau. E valaau mai ia te au le tatou laina na o tatala atu 377 1593 luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel maua lou avanoa. Ia faatasi ma le tatou email o le onair@radiosamoa.co.nz. Ia e faasee mai ai le tatou faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i le aso. A o talia la se tatou valaau e faatalofa ane ia tatou o ma nai paaga. Papalii Sina Lim Sa Leo Papalii i luga o le tatou YouTube channel. Te Vinci Leonard faafetai le faatasi mai paaga masani o le tatou polokalame. Lologa Falesii Soifua Manuia le mafuta mai Ausetalia luga o le YouTube le mafuta mai ai Iosefo Lavea. Malo le soifua manuia. Keti Nevile mai Sini i Ausetalia. Fonti Alopoto ia i luga foi o le tatou YouTube channel le maua ma le tatou polokalame. Tatou laina ua tala mo oe 377 1593. O lau imeli lea ua taunuu mai i lenei foi vaega o le afiafi i le tatou polokalame o le faamanuiaga o le aso fanau. Birthday wishes from my elderly lady. Manuia le aso soifua mo le faletua ia Kalala Moeauga mai Sandringham i Vaimoso, ia ma Vaimoso. Faamanuia le Atua i lou aso soifua lenei. Toe faaopoopo nisi aso se tele mo lou soifua. Alofaaga mai a Tuua Saufoi, a Galuafi Vitale, a Tuua Tagilima, J Tagilima, Tasileta Tagilima, mai Mount Rusko ma Vailima. A faamanuia tele le Atua i le atoaga o lou aso soifua, pei ona faailoa mai i lenei foi vaega o le afiafi. A lelei, o le tatou imeli lena lea ua taunuu mai i lenei foi afiafi pei ona i ai. A faamanuiaga o le aso soifua si ou uncle po o le tamā ia Mailata Leiataua Taupau a Salasolo Teatatu. O le aso ua atoa ai lona 79 tausaga o lona soifua, o le viiga ma le faamanu e foi i le Alii, o le pule, ia, ma mea uma lava o lona alofa faifaipea mo oe le tamā, aemaise lenei tausaga e faaopoopo i lou soifua ua e aulia mai ai. Matou te tatalo ia saga faateleina nisi tausaga faaopoopo, ma ia foaina pea le soifua laulelei, aua o tiute fai i le aiga, nuu ma le Ekalesia. Alofaaga ma faamanuiaga e le galo mo oe uncle mai ia manuia tele lou aso soifua i le aso. Alofaaga Akenese ma le fanau, ia pei ona i ai le tatou imeli lena i lenei foi afiafi. Faatalofa atu ia Tupai ma Tuna Fautualii Talataina, soifua manuia Tupai, faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega le afiafi ma le tatou polokalame ia o musika sufifiloi, aemaise foi le tautua le Radio Samoa pei ona i ai lana auaunaga ia ma le tautua i lenei foi vaega o le afiafi. Pele Faalili, alofa atu, oi, ui talofa e, o le aso ananafi, a, ia lelei, toe faamanuia atu le aso fanau o si toeaina, a. Ia, manuia tele ia le aso fanau o le toeaina, 71 tausaga, ia, ma le tatou polokalame. A, lelei, o faamanuiaga la na o le aso fanau lea ua taunuu mai au imeli, a. A, ma i latou uma lava le ua aulia mai le aso tau aso fanau ma aso soifua, alofa le Alii ma toe faaopoopo nisi aso se tele ma outou, ia aemaise foi i latou ua aulia mai le aso, ia le aso ananafi, ia po o le aso a taeao ma lenei vaiaso tou aso fanau. Ia, may God bless you all, ia ma manuia tele outou aso fanau ma aso soifua pei ona i ai. Mai le Pulega ma le Aufaigaluega Radio Samoa, manuia tele outou aso soifua. Fai e usu atu e fai o se suavai, A o lou taotooto ma e tilotilo i ai, Lenei ua ese e te soloa. Aiga e alu atu lea i se aiga, O lo o fai se lotu ae fai e se tausamiga, Ua emo le manava na o si toeaina, Le lale ua mate laina. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, E moni ea lava ita. E te talanoa, e te le iloa, Manatua le taualaga Noa. Tau felefele alii o lou manao, Pe te taatua pe te fia aoao, Ua e whamaualuga le poto ua e maua, Leai ma sou faautau. Taua avea oe ma fili o le faifeau, Ua fai ma faiaoga o amioga le tatau, Ua pule o le aumoe, malofi e kaupoe, Ae inosia ai lava oe. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, E moni ea lava ita. E te talanoa, e te le iloa, Manatua le taualaga Noa. Tafa mai ata o le vaveao, Manu o le vao ua vavao, O lou pito i e toga falo, Maatoa taoto ifo. O ua e pupula vale i le po atoa, O fiu o lou tina i lou faasopomoa, O lou fia viia ma lou fia iloa, Ae inosia ai lou igoa. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga, Pe moni ea lava ita. E te talanoa, e te le iloa, Manatua le taualaga Noa. O ka o ka lau hani, o lau hani faasilisili, O te faatusaina i se apahela pi, O o se pisupo sili, O se masikeke mai Fiti, O o sina sapasui, O ni tamato manifi. Afai lava ua tonu, e ua tonu i lou finagalo, Tafaaipoipo, Avane i le malo. E leaga o le taatua, e tele ai le tiapolo, E fai sau pepe, o le pepe o le po. Ha, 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 he, he, he. Sau ia la ia ma lou loto tele, Fiafia mai ma e ataata pe, Seia pesepese atu i le ea, Seia pesepese atu i le ea. loko mananea, na i loko o fealea. Le mafina wa mafetoko, wa mavole ai o whangai ai roto. Te tele tia po, o atawhia saolo. Tunga mau a sio sio mi ai tu maola. O le pō ua ligoigoa atoa i o mafaufau i o igoa. Amuia le la e susunu, au i tanei ua tau alea. O mananea, na i loko o fealea. Amuia oe o saoloto, au i tenei wale mawhainanga loe. I le tulaga, ia pea o koe. Tunga mau a sio sio mi ai tunga o lalo. I o le pō ua ligoigoa, atoa i lou mafaufau i o igoa. Amuia le la e susunu, au i tenei ua tau alea. Ko mananea, na i loko o fealea. Tunga mau a sio sio mi ai tunga o lalo. Le pō ua ligoligoa atoa i lou mafaufau i lou igoa. Amuia le la e susunu, au i tenei ua tau alea. Ko mananea, na i loko o fealea. Matagi. A o ai foʻi. Nai faafiafiaga soififiloi mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi aua lava foi le faafofoga tapuai a le tatou atunuu ina ua tulai mai le tatou taimi le uati lea ua toe 3 minute ona ta lea o le 8. Ta le 8, ia, faatasi mai foi le susuga i le alii malu o le Malo, Tu Manuvao Siki Asiu ma le tatou polokalame, ia, o oe ma le Tulafono. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Faatalofa atu ia Fania Mikaele, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Faamanuia atu le aso soifua o le tina ia Kalala a Moeauga o Vaimoso ia ma Aotearoa i Niu Sila. Ia, faamanuia atu le Atua i lou aso soifua Kalala, toe maua nisi aso se tele o lou soifua. Alofa atu mo oe, ia, mai ia Fania Mikaele, ia pei ona aumaia faamanuiaga na laso fanau. Rita Togietama, soifua manuia, Amelia Mikaele, faafetai le faatasi mai i lenei foi vaega o le afiafi. Fonti Alopoto, le gata foi lea Tupai Matuna, Matualii Talataina, le mafuta mai i le tatou polokalame. Nei e tatou faasilasilaga, ia, a ona see lea o le tatou polokalame, ia, mo le polokalame a Tofaino lenei afiafi o oe ma le Tulafono. Vao filifili ma le tusi o le soga, aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o tala tuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o le faalavelave e pei o le faapoipoga, maliu o le osiosiga o le aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia, ma le tele o le gagana faaaloaloga. $70 lona tau na le Ofisa lava o le Radio Samoa i le 336 Hopewell Avenue i Manukau e te maua ai a tatou tusi na. Ia, po valaau mai foi i le tatou telefoni o le 262 1593, 262 1593 pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz fai mai ai sau oka o a tatou tusi lena. O le faasilasilaga mo i latou uma e tupuga mai ia Talataina, nofo ma ui mai tua Tuigamala Talataina i Matafaga, Ulutogia, Aleipata, o lo o alaala i Samoa, American Samoa ma so o se tafa o le kelope. O le a faia le tatou talanoana lona lua i le Church Alumni Cafe i le 35 Te Atu Row i West Auckland, Aukilani, Niu Sila. Aso 29 Novema 2025, aso toanai i le 12 i le aoauli. Matou te valaau atu ai i le ava ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu o si o tatou outou tulaga faalupe. Afio mai ma tala mai aao, o lou le auai mai, o le a le faatali ai se fuafuaga a le tatou aiga potopoto. Mo se faafesili, faafesootai mai ia Niu Sila i le 027 420 1526, 027 420 1526 po Ausetalia i le 043 289 9297, 043 289 9297 i le ava ma le faaaloalo. Faafetai, Sainia Talataina, Valusia Talataina, Leala Isalanoa Williams Apama, Tuigamala Vaalotu Talataina, Ifo Po Onosai Pama, o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Loto tamaiti, ua lata mai le aso faapitoa mo le fanau. Ua amata foi ona tapena matua ma pese o tamaiti. Pue mai se video o lau tauloto ia ma lau pese o le loto o tamaiti, lafo mai i le radiosamoa.co.nz/Sunday. O le video e tele ana reaction i luga o le tatou TikTok, o le a maua se faailoga ua lata i ua lava a le tauloto ma le pese, ia aua ne i ova atu ma le 3 minute. Tapunia le video i le aso 9 o Oketopa, tapunia palota i le aso 10 o Oketopa, i le 10 i le taeao, afa le 12, o le a fai ai le tatou laugatogi. Mo nisi faamatalaga faafesootai mai le tatou ofisa Radio Samoa i le 0922 1593, 0922 1593, ia mo nisi faamatalaga e te fia malamalama i ai. Ia, o ana ia tatou faasilasilaga na lea taunuu mai e tau lenei foi vaega le afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 1593 amo. Ia, ua lava foi ia le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei foi afiafi. Faatalofa atu a Fita Vine, faafetai le faatasi mai, malo le soifua manuia, faamoemoe o na manuia oe ia ma si ou aiga, aemaise na ia tatou polokalame faagasolo i lenei foi afiafi. Tasi le minute ua tea le 8, maea le tatou pese lea o le tatou polokalame, ia ma le susuga i le Alii Malu o le Malo, Tu Manuvao Siki Asiu o oe ma le Tulafono. O le siufogoga matagofie lena o le penina o Tiafau, ia ma nai fatufatuga lena a. Ia ua talafeauga lava foi le pese lea a le penina o Tiafau i le tautua nai leoleo a. Ia ma le tatou polokalame lea ua tatou sauni atu i ai o oe ma le Tulafono. Ia e fiafia e faailoa atu le foi ua faatasi mai ia le susuga i le Alii Malu o le Malo. Tumanavao Siki Asiu, ia aua lava foi le tatou polokalame pei ona faatasi ai i lenei afiafi, ia aemaise o aso lulu taitasi tatou te talatalanoa ai, ia ma tatou faamanatu, ia le gata foi lea o le fautuaga mo oe, ia aua lava foi lou saogalemu i luga o auala ma so o se vaega pei ona i ai. Ofo alofa atu ma faatalofa atu lau susuga i le Alii Malu o le Malo, malo le soifua manuia, se pei o ni ufi e kukupu i o kakino pe a ka vaai atu ua e sagisagi fiafia mai i le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi. Soifua manuia Tumanuvao. Soifua manuia alii, faafetai alii. Ua sese le kala na ou faalogo i ai. Sese, so se kala, so se kala e ke faalogo i ai, e leai ma se kala e sa'o. Ua ou kau fesiligia foi le faamaoni o taito i le afiafi nei. Ae faafetai foi i le Atua o lo o maua lou soifua laulelei. Nei itula o le afiafi aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ia, e ui lava ina malulu matimu, e ui lava foi ina kale tasi, a o lea e soso mai lava. E sao lelei Sole, e sao lelei lau saunoaga. O le isi tagata e kale tasi, e uma ane kale tasi ua kale lua. A, kale lua atu ua atu ua alu loa vaai fomai matua e kale mai matuai pau lava. Fai mai, mai gagata le ma feiloaiga le kalekale a si tama. Ia, ia e faafeiloai atu foi i le tatou atunuu. A, lenei itula i le afiafi, ia malo le soifua manuia Samoa i tupu ma ee o le tatou atunuu. Ona paia a le Atua aemaise tatou au faafofoga ma la tatou au faalogologo. Ia, faapea foi le au makamaka, a, i lenei afiafi. Ia, malo le soifua manuia. O le mea nei e ese le peu faakeliga o lou paepae sui. Matua foi. Ingi pauka ia, ingi pauka ia ngai kau faapaepae mai au. Tiro e tu manu. E le, e le na o le itupa vaivai alii e faaaogaina pauka. Ilo foi le itu vaivai, le itupa vaivai. Ua se atu le itupa vaivai e manino ko pauka ua sioki ia kākou. Usa le mea lea ua i ai. Ua fai si vave o le faatau pauka a kākou. E le gata ia kākou, a le itupa lea o mala lea e tele na umai. E le na o le itupa vaivai la e faatau pauka alii Tuimavao. A ke silafia oe, o le mea lea ua ou tilotilo ai au ia ia luga o le soifuaga lea ua i ai. O vaega foi lele sa malifa i i le itupa vaivai, a, po o tama, a, tinā foi ma tamaitai. So ua tele ai kākou, a. Ia o le pauka e faaaoga e fai make up, a. Ua oo lava foi i le au kosi maka, ua kosi foi maka o alii. A, tilotilo foi i ai, e oo foi i nisi o o tagata foi lele maualuluga i le kuka, a. Pe ua fai si saosaoa kule o kākou alii ngai le o kamai kai so E sao lau saunoaga alii ia Tuimavao. O isi, o isi o kākou le kupa malosi, a. Ua vaai ai foi ua alu le kosi i email o lau maka vange le faafofoga le atunuu. Le ia taua soso mai kokogu. O le isi taimi ka ke vaai atu, a. E ke ake pe alu se kosi umi foi lele i luga o lau gutu vange faafofoga le atunuu. A faapea, ala ua alii ia lea sioki le vali a le itupa vaivai o le A o ua sau le i se keke ae nofo goagoa le magafa. Goagoa le magafa. A sole. E matautia le tulaga lea ua a tatou itupa vai a itupa malosi. Me ia tatou ia le le vaega la e maua ai ia me a. Faaumi lava le ava ia mo le. Leai se mea la laina sele fua lau soe sa pe a faapea e o le o le mea lea o le sa'i o fulufulu maka vange le faafofoga le atunuu. E na o le itupa vaivai. Na o le itupa vaivai. Ioe. Ua ese, ua ese na, na faapupuu le lau ao ua alu atu i malauma. E isi foi mea la mo, le isi foi mea la ua tele ai tatou a, le tatou e le itupa malosi. A, ua vaai foi ua tele na uma le vali uluaga i kege e faiga atamai. Ioe. Tailo ia e lisi le au ulu piniki lea ua i ai. O le isi au ulu piniki lea ua i ai, o tatou lea ua i ai. A ua oo foi la i soligatulafono. I. Ua, ua tau felau foi tatou. Sole. O le mea lea e i ai e, e le faaitiitia. O, o tele mea o le solitulafono i le o faaaoga ia, a, ia mo mea o pauka kenge ma mea o, o sei fulufulu maka kenge. A, a le foi ua solitulafono i mea ia matua faaletonuga e a le, le, le tulafono tu ma le tau felau. Ua lelei ia le tau felau mo le whaikakala a le isi alii. Ua sawasawa atu le whaikakala a le isi tama i lo Mulipola, Mulipola, soso mai, soso mai, aua e soso ia Seumanu. O lau alii a ia koulua lea o lo o faia kala o le atunuu. Ngai la ku le siko ngai, Mulipola. Ngai la ku le siko ngai. Ia, masalo a umi se taimi na vaai ia Mulipola i le aso ga'e, pe a ma se 5 minute. A, na ou fai atu lea, uso faatali mai gā uma ga'e sau le ke, e a, ke sau, sole, o ke, so pe a gimo ki Apollo sole le gimo o le tama lenei sole. Tama ia pe o ka vaai ia Mr Miyagi foi, ia nga pomu foi ia nga kongi a gimo. Wala foi, o, Kama faasu foi ia. Ua mai kauina le la mio le lau ka momuli a, Mulipola a. So le mea lea ua fai e Mulipola. E alu, Le go'u i ai, a foi le go'u i ai, a, pauaga le mea le mana'o Mulipola, na o le fia faaali a foi na pola, o la ua ke amio le aga faapena, a. O le gimo o kama sole, pe o le gimo agaga leaga sole le gimo o le kama sole. Pauaga le mea o ke lenga se so seu, kuai aga gimo, a. E pei o seu, e umi a se taimi ia ai fono le faigata na migoi o vae pe a gugu e silou ai. Leaga o, kuai. O Semo. O le malolosi o fualaau la e faaaoga e se moa e agaiga a. Ia a o a o seumagu a, ua le iloa e fomai po o le a le ituaiga fualaau o le a ave i lenei tama solo. O le amo e kapu mai. O aga o le fualaau lelei e tau ona ave. Ia e oo foi se tama o Savea ua uma vai vai o le ola Savea e aumai ai, e leai lava se suiga o se. E pau lava lea o le mea o lea ou tau faanoanoa ai. A, Kaulagi, Kaulagi fai mai o le vai o le ola a la e gugua. Aumai lau vaiga, aumai lau vaiga se i maua e siaki po o a ia, ia vailaau le o i totonu o le vai o le ola a le alii. O le mea lea e i ai e toaga e faasalalau le vai o le ola, a o le toa gasegase lava o le tama solo. Mea tonu lava lea o le kau faasese. Ua alu alu i Samoa le tamaloa, na alu la e malosi. Sole, a ou te sau i lea tau eku eku fai atu sole, matua tele na fagu fualaau e le i ou luma. Ua matauina, ma ia au foi ua tatau foi ona fai se fuafuaga a le Pulega o le Leitio. So se alu nai Samoa sau ai kili mai ai. E sau, e sau a le afioga a Savea po o le susuga foi le ia tau e kili mai i lona uiga e le tatau ona toe faataga e toe alu i le mea lea. Ma le vai lea, ua tatau ona sui le latou le vai lea. O lau vaai atu i le vai lea, fai mai o le vai o le ola. Pau lava lena o le vaega o tau popole ou te, ou te, e fai sau inumaga, ua leva ona tau vaega ua ou ese uso a, matou foi le suafa. Se tofo i le vai, tofo i le vai o faapea. A ou tofoga o le vai lea, ailoga ou te au i le fale. O le mea lea e tupu, a, o le faasalalauga o le vai o le ola, ae le inu ai. A, e faapea foi la taitai e oo i se aso o le weekend se i inu ai Savea i le vai o le ola, e leai. E ese lava vai e inu e le tama lea na o vai ia e maua i le liquor shop. A. Ua ou vaai lea se tagata se fomai. E sau ma le vai o le ola, a la e ulu fagu vi i le isi pito. E aoga foi la lea, aua o le isi lea mataupu o le afiafi lenei, o lau scammers. O ke kau masalosalo a. Ia e faafeiloai atu i lau uso, ia po o tou afioga foi i lenei afiafi. Ia ua ko ke o su ma ua ali e pau o lua. Ah. O le fai mai ia Pele faalili i le mea lea e umi ai le ulu. Ah. Ia manatua foi a ia misi mai ia Pele ta faatalatalanoaga i le isi vaiaso. Ah. Manatua le kau malulu. Kau malulu. Ah. Kau malulu. Kau malulu. Leaga matou e le, le makiva. Ah, Pele, o le makiva, ma le isi mea o matou e le masani i le mea lea foi le pulou foi lele tau o le pini, ea po o le a le igoa o le mea. Se pei au kau ma ke ia e sao pe. Pele, la kau au ngā umi aku lo la wari ia ngai le ulu ka mai kai. Pele, e ke vaai mai loa ua, ua, ua pupuu lona uiga ua ka le sama. Lona uiga ua ka le sama. Leaga e faapena ona fai le mea. A winter, ia fesoasoani ai. Oh, tatou fai mai toeaiina e fesoasoani ai le aikia le vaivai. Pau lava le mea ou te tau alofa ai ia Pele. O le isi lea le matuai tele a le faasea Savea i vai. Pele, ae faafofoga, aua ne i toe igoa ni vai o Savea. Sa aki i fafo. Pele, aumai, aumai sau faitioga e sau ave i le faamasinoga A faapea ngai lau pusa aisa se vai a Savea, Pele, taimi agi e ave le tiai. Ia faafeiloai atu ia Pele, faapea foi ia lau faafofoga masani a le tatou polokalame, aemaise si o Aunty ia Lucy O'Brien, ua mea tatou polokalame lenei afiafi, ia. Alofa atu mo oe tinā, i le kau malulu i te ua gasegase. Ah. Malo, o le tulaga pei ona i ai le ta polokalame, taua tele le ta taulogologo. Ia lava. Taua tele le ta polokalame o le taulogologo a Tumanuvao. O le vaiaso lenei, sa faapena ona toe maua ai le avanoa se tasi o le matou aufaigaluega a Tumanuvao. Ia, e toe maua ai lana laisene mai le 6 masina sa faasala ai. Manaia. O le uiga la o lau tala Tumanuvao, laki, seia le laisene, ae maua pea le avanoa e faigaluega ai. Ia. Ia, manatua foi la oe Tumanuvao, e i ai tuutuuga e le mafai ai ona tago le taavale. Ah, ia, o le isi vaega foi lele, e i ai lana notebook foi lea. Ah, so se taimi ia e, e, aemaise taimi lea alu e galue, ia tusi i lalo le taimi e alu e faigaluega. Ah, ma nai vaega lena. Ia, o, ua, ua ta amata la i le vaega lea o le laisene Tumanuvao. Ona e fai tele si faigata pe a seia lou laisene. Malie lava, malie. Ah, o se tama la lea Tumanuvao, ah, e alu atu le upa. A uma ona alu atu le upa, e tuai atu le galuega. A o le tagata lea e leka kai tuai i le taimi o i ai le taavale. Ah. Ae ona o le faatamala, ua mafua ai ona seia le laisene 6 masina talu ona faia e le uso lea le mea lea. Ae o le faafetai nei i le Atua Tumanuvao sa maua lava lana galuega. Ah. O le aso la, le aso Gafua, aso Gafua, Ia sa fai mai ia te au, pe mafai ona alu se i toe piki mai lana laisene i la i Takanini. A. Ia, a, o le, o le aso foi lena, ia e toe maua atu ai lana laisene. Ia o le taua lea ia te au sa maua se avanoa foi lele ma te talatalanoa ai ma fautuaina ia le uso lea. Tautuana ia, a, a, tautuana a toe maua le laisene, tuu i ai le mea tau o le faamaoni. A, ia aua e uma le, le 6 masina, ia lelei pe te u se ia ae sau tausaga. A, se i aumai sau faamalamalamaga Tumanuvale vaega lea faamolemole. O le a le lanu o le laisene lea ua i si uso lea? O le, o le full laisene, a, a le taimi lea na seia ai le laisene, sa avatu le laisene piniki. A, ia, sa avatu le laisene piniki foi lele, a, ia tau na faaaoga i le taimi lea e faigaluega ai. A, ia, o le, na uma loa la ia, le tusa la lea ua uma lana suspension foi lele o lana 6 masina. Ia, lea la ua na toe sau la le Aso Gafua i le VT la i o i Takanini, ia e toe fai ai lana laisene full laisene, a, ia ma toe amata mai ai i ina lana, lana laisene. Ia, o le taua la o lau faamanatu i le uso lea, a, ia aua ne i toe faia lana mea lea na fai muamua e, lea na mafua ai ona seia lana laisene. Ae ua manatu Tumanuvale se i ta amata mai le vaega lea, aua ou te iloa o lau susuga lea e te malamalama lelei i vaega ia faamolemole. Faafetai mo le faamanatu i lenei afiafi sau e ese le taua o le vaega lea ua e taua i luga o tatou laisene. O le a tatou talatalanoa i nisi o aafiaga ma nisi o mafuaaga lea e ala ai ona oo le atunuu i le laisene lea. O le vaega muamua, mautinoa lava le uso lea ua maua faafia o fealuai oga le taavale. Vaega muamua lena. Manatua, o tatou laisene ia laisene piniki, a, o laisene ia e taua i le faa-Peretania o le restrict, o le, o le limited license. A, o lona uiga, o le laisene lea, e i ai le limiti. O le uiga o le faamatalaga, ua i ai aiaiga faapitoa o laisene nei, aemaise lava le laisene lea mo i latou o lo o tagofia lava malosi. Ah. Ona i ai lea o le talosaga a le tagata lea e ave e faaulu atu i le loia, e manaomia le laisene aua le tausiga o lona aiga. Ia i ai au mafuaaga tatau, ma i ai ni mafuaaga foi lele maumaututu ma ia mautinoa, a leai sou laisene, ua aafia tele oe, aafia lou aiga. A, aemaise la tala faataitai, na o si uso lava lea, pau lea o le tagata e fealuai i taavale a o lo o i ai le fanau i le aoga. O lo o i ai se isi o lona aiga o lo o aafia i ni manaoga i ni gasegase tuga, manaoga faapitoa. A, o ia, na o le pau foi lea o le auala e mafai ona maua ai se seleni mo le aiga, mo le aiga. E ave, a seia loa la lou laisene masani, ona ave loa lea o lau talosaga e ala, e ala atu i lau loia mo se fesoasoani mo oe. O le faamasinoga, e sau ai le tali lea. A maua mai loa le laisene lea ia te oe, e lua la vaega e i ai. E i ai le masini e mafai ona tuu i totonu o lau taavale. O le masini lea, pei lava se, se paluni foi lele. A, e te, fe, e te feula. A alu atu ona ia te faasuaava, e le ola le taavale. Ioe. A, a. Fiu e ki e le ola. A, a, e, a, a, ke ua, e laku ke ua feula e sisi lau paluni mo oe, a ngai ke faasuaava, a e alu ai loa le taavale, ae maua oe. E lua la mea e ono tupu i le vaega lea. O le loka sao loa oe, seia lou laisene mo le tausaga, pe disqualify loa pe faaleaogaina lou laisene. O lona uiga, e te toe foi pe a uma lou faasalaga, e te amata mai le laisene muamua e tau ai le laisene mulimuli. O le fautuaga i le atunuu faamolemole, e tatau ona e usitaia aiaiga o le laisene lea. O lona uiga, o le laisene piniki foi lea, o tua o le laisene lea e fai mai ai, e le mafai, le mafai ona e tagofia se taavale pe afai ua faasuaava oe, pe mo'i lava Samoa ma lau faafofogaaga. Pe fai mai lava o se tasi lau fagu lea ua inu, ae a siaki oe i le Matagaluega a Leoleo, ae iloa ua i ai sina vaega ua faamautinoa ua i ai sina ava i lou, i lou tino, koso oe, koso le taavale, seia loa ma lou laisene mo se taimi umi lava. A, ia faafetai i le uso ona lea sa usitaia. Faafetai o le aga le, na o le 6 masina. O nisi o le atunuu, e tausaga. E ala ona fai lau faamatalaga lea sa i ai si ou nephew sa maua i le vaega lea. O le afu la o lau tama lea, o le aumai o lana taavale faatu ia te au. No ka faaleleia ai lou fale mo le tausaga atoa. A, ae nofo e le i ai, le i ai se, le i ai se laisene. Faatoa maua mai loa le laisene piniki lea. Faatoa mafai loa ona sau lau tama lea e ave lana taavale ma fealuai ai. E ese la le taua o le vaega lea. O le aafiaga la nei, afai ua sei lou laisene, ia na ua e silafia. Tuai faafia atu le galuega. Ia. A, mautinoa lusi ai isi itula. Tolu, ia, o le a tuai ai le fanau ma le tinā o le aiga, po o ai lava nisi o i latou. Fa, o le a tele la le aafiaga mo nisi o fuafuaga faaleaiga e faatinoina ona o lou faatamala. O le fautuaga la i le atunuu, muamua, se aua e te fealuai ona i a tatou taavale. Ah. Ne i e faapea, ah, e leai se mea pule le taitai lava maua au e leoleo. E lelei pe a le maua oe e leoleo, ae leaga le lavea o lou sa. Afaina ai se tasi pe maumau ai le soifua. Ae o le aoga ia, o le tatou laisene piniki ia, e tau mai ai ia te oe, ua aumai le faatanaga i le faamasinoga e te fealuai ai i luga o le auala i le laisene lea, ae le mafai ona i ai se ave malosi, se ava malosi i lou tino. A, e tutusa lelei la le vaega lea ma aiaiga a le Malo ia i latou i lalo ifo o le 20 tausaga, e le tatau ona i ai se ava malosi i lou tino i le taimi e te tagofia ai ia tatou taavale i luga o le auala faamolemole. A. Malo, faafetai. O le tulaga lena pei ona i ai ia le amataina o le ta polokalame i lenei afiafi, manaia tele le vaega lea Tumanuvao ua e faasoa i ai. Ia, ua manatu lava Tumanuvao, o le a tatala pea le talaina mo le tatou atunuu, ne i te i ua i ai nisi o i latou e fia moomia le faafesili mai lau susuga i nisi o mataupu, ia, a o faapena ona faagasolo ia le ta polokalame. Lea la ua amata ona tafea le vaega lea, ia, o le mafuaaga e ala ai ona seia lou laisene ma le umi e seia ai lou laisene, ia, ma condition o tulaga na faapena i le taimi e toe maua ai le laisene. Tumanuvao, tele ia o taavale foi ia ta te vaai i luga o le auala e pipii ai sticker, o isi sticker e lanu piniki pe lanu mumu, o isi taavale e pipii ai le lanu meamaka. E mafai ona e toe faamanatu le vaega lea i le tatou atunuu, o a uiga o nei ia sticker a Tumanuvao, ae pe totogi ai foi se tupe pe leai. E i ai eseesega o sticker nei mo le silafia e le atunuu. O le sticker lanu meamata lava ia, o le sticker lea e faapipii e le Matagaluega a Leoleo e faasa ai ona toe fealuai lau taavale. A, vaega muamua, o lo o lelei ia vaega o le taavale, peitai, ua i ai vaega faaopoopo ua le ogatasi ma le Tulafono. Ia, muamua, o la e lelei le warrant, lelei le lesitala o le taavale, peitai, ua i ai le tatou ulu solofanua ma le tatou seupovi i luma o le tatou taavale. Ua i ai le tatou solofanua fai apaau. A, ua i ai le tatou agelu foi lele ua tu i luma. Lua, ua fai lava si lautetele o tua o tatou pau ae leai ni talipefu. Ua kava ia tatou pau. Po o la foi e i ai talipefu, ae ua ova atu foi ia le lautele lava ia o le pau. Tolu, ua fai si maualalo tele o le taavale, a, ua le ogatasi ma vaega o le Tulafono o le Saogalemu. O le isi vaega, ua fai si pogisa tele o kioaka o le taavale. Ua i ai moli faaopoopo sa le tatau ona faaopoopo, mo sulu foi ia i luga. A, afai e le faaaogaina e lau kamupani pe le o se taavale a le falefaigaluega le vaega lea, e le tatau ona faia. O le isi vaega, ua i ai le tatou moli o le paumi foi lele, a, pei se toeitiiti lava pei se 3 i le 3 lea ua i luma o le taavale. O vaega ua e faaopoopoina i le taavale, ae le o i ai sona faatanaga, e ala ai ona pipii le sticker lea lanu meamata. A, o le sticker lanu piniki ma le tele na faaaoga foi mumu, e tau mai ai, ua i ai vaega ua le sefe ai le taavale. La molemole pau. Pe fai mai a o pau la e lelei foi lele e le o ova atu i tua ma le taavale po o le ai kalipau, a ua la molemole ua faaletonu. Lua, ua i ai pala o le taavale. Tolu, ua tae luma o le tatou a tioata tele, po o le tioata foi lea i tua. A, o lona uiga o le sticker lea e tau mai ai, ua matuai le sefe lava le taavale e tatau ona toe fealuai ai i luga o le auala. Pei o le lanu meamata pei ona ou taua, e sefe le taavale, a ua i ai vaega ua faaopoopo ae le i ai se faatanaga. O le sticker la lea lanu meamata, manatua, so o se vaega e te manao e faaopoopo i luga o lou sa mai vaega na aumaia, a ua e lua fai si ova atu, e tatau ona e faia le certificate lea e tau o le low volume cert. O le sticker lea, po o le certificate lea, o le tamai apa kafafa, e ave ia i latou lea o le VTNC, o le NCTA, latou te aumaia le faatagaga, omai loa latou faapipii loa. e aumaia le faatanaga ia te oe faalautetele pau, o a isi vaega. A o vaega ia o aeto po o solofanua la i luma, e leai la se vaega leaga e le mafai ona faa, e le faataga le Tulafono ona o le saogalemu. A, o le isi vaega, pe a faapea o lau tamai taavale o le tamai Toyota foi lele a ua tuu i le valu o gaumu, a, e le talia e le Tulafono seia vagana ua i ai se fasi apa lea, pei ona ou taua, e tau o le low volume cert ona faataga ai lea. Body kit, e lelei lava vaega na, ae a i lalo ifo loa ua fai si maualalo tele, tatau ona fai se volume cert. A o le piniki pei ona ou taua, matuai le sefea la le taavale. A, e atu matuai, ua tu le uimi le tatou paa. Ua leai ni taofi, ua uma taofi. O vaega na. O sticker uma nei, mo oe e tatau ona toe mafai ona toe fealuai le taavale i luga o le auala, e toe foi atoa lau taavale e fai e le VTNZ se siaki. Yeah. E le mafai la ona e alu i lau tama foi lele e masani ona aumai gaga ai lau pepa. A, pe ke alu atu totogi $100 ae ma le pepa e aunoa ma se. E le mafai ona fai ai le vaega lea. E toe foi lava le taavale, e manino i o le Tulafono, e tatau ona toe foi i kamupani ua uma ona lesitala i lalo i le Malo, pei la o le VTNC, a, le latou te pasiina taavale, a, o latou ia, pau ai o latou e mafai ona latou toe pasia le taavale. Ma e pau foi ia o tagata e mafai ai ma aumai ai le faatanaga ona latou aveesea ia sticker ia mai lau mai lau tioata. A maua oe, e faatu e le Matagaluega a Leoleo, aua e nofo lava oe sasae ese le sticker, ia, iki lava $700 le tatou sala. E lavea ai ma le vaega foi lea Tumau ua lava foi e saunoa, i se taavale ua ta vaai ai sole pe ni pe ni antenna, pe ni ofe, ofe matau, ofe la e tutu i luma, sole matua umi ia. E le faatagaina. E lavevea ai la le vaega lena i le vaega lea o le sticker lanu meamaka. A, o la e lelei atoatoa le taavale, a ua i ai mea faaopoopo ua le sefe ai le taavale, e lavea ai la le sticker lena. E leai, o le eseesega lena o sticker, ae tutusa lava le faasalaga. A maua lava oe ua e aveesea sticker ia, totogi lau sala lena, ona e tu loa lea i luma o le faamasinoga e te tali i ou moliaga, ua e aveesea ia vaega na faasa e le Matagaluega a Leoleo e aunoa ma se faatanaga ia te oe. O le vaega la lea, alu e ave faalelei lau taavale e toe pasi. E fika faale-mafaufau ai sau. Afai o lea na alu le tele o au tupe e fai ai ia mea fou o le taavale, ae sticker e leoleo pe faasa e leoleo, ae toe foi i le VTNZ, e seiloga e toe aveese uma lava mea ia. Faatoa toe maua se Ae toe faatoa maua se pepa. Ae ae fika faale-mafaufau la ia afai e 20,000 le na alu pe 5,000, na ua atoa le toe aveese. Ae afai e te tago e aveese, alu pasi ae toe sau toe faapipii, ae toe maua foi, e te toe foi e te ono tu la le faamasinoga o le vaega lea. E foliga mai ua leai lava ma se vaega foi lele ua e usitaia ai le vaega o le Tulafono. Aisea? E le o suea i tupe a le Matagaluega. O le faamautinoa lelei e le Matagaluega a Leoleo o e usitaia ma e mulimulitai i vaega o le Tulafono aua le saogalemu o le lautele. Tatou talanoa i le vaega lea na afea i lau saunoaga Tumanavao, le apa lea o le low volume, po o le a le uiga o le vaega lea? O le low volume cert lea, o le faatanaga lea e aumai mai le Matagaluega o Femalagaaiga i luga o le auala, e mafai ai ona e faia nisi vaega faaopoopo o le taavale. E ova atu ka le faataitai. E le mafai ona tatou omai ma le 6 o gaumu, sui le 8 o gaumu. Leai. Leaga e eseese le malolosi o taavale. Ese le malolosi, tala faataitai. O le 6 o gaumu, ua i ai lava taofi e mafai ona faaaoga e taofi le 6 o gaumu o pau ma vaega. Sui loa le 8 o gaumu, leaga e i ai isi taavale, e a foi, lea e taua e tatou foi lele o le paelo, drum, drum brakes i tua. Sui loa lau taavale i le 8 o gaumu, ua tatau loa ona i ai le vaega foi lele ua taua o disc brakes, po o brake foi ia e lauiila lautetele e te iloa atu ai i fafo. O lona uiga, tele ia o fesuiaiga e tatau ona faatinoina ina ia sefe ai le taavale, sefe ai ma le tagata i le malosi o le afi lea la i ai. Lua, ua e manao foi lele matuai faamaualalo lava, e i ai lava vaega e tatau ona ona afea. Pe a e manao foi ia, e fai lau faamatalaga ona sa ou faia nisi o au taavale foi ia sa tasi le kapalaika. Ua ou manao la ia lea e tapo kapalaika pe faaluaina. Ua ova atu ai le a? Le malosi ma le saosaoa o le afi o le taavale. E tatau la ona i ai se faatanaga e. e faatino ai le vaega lea. Tele ia o vaega, a o le ga foi pe ne ua e manao e fai le valu o gaumu ae tuu se poloua foi lele i luma o le afi, manatua e tipi le tino lea o le taavale. E tatau ona aumaia se faatanaga lea e ala ai le fasi pepa, le fasi apa lea e taua le low volume cert e mafai ai ona e faia ni vaega faaopoopo i luga o le taavale mo le saogalemu. Manaia. Faafetai, o le tatou atunuu o lo o matala le tatou laina pe a faapea e i ai sau fesili e te fia fesili mai ai i le susuga i le Alii Malu o le Malo, le gata i taavale, ia e mafai foi ona e fesili mai ni vaega o faapena ona e aafia i le Tulafono, ia aemaise foi le tulaga tau sala, aua o le mea lea e i ai Tumau le Vao e e maua atu lava le sala a le isi e le i totogia le isi sala. Fafa le isi sala i luga o le isi sala. Fafa le isi sala i luga o le isi sala, alu atu loa ma le warning letter foi lea. A, tu loa i luma o le faamasinoga. E ese le taua o le vaega lea. O le tele o sala e te maua, o le tele foi lea o le aafiaga o lou suafa pe afai e i ai nisi o galuega a le Malo e te fia apalai e te faigaluega ai. Lua, o le tele o au sala e le totogia, e ono poloka ai oe mai lou faimalaga ese atu ma Niu Sila. A, nei i mao le totogi o lou pasese, a e alu atu e toe faafoi mai oe ona o lo o i ai ni sala o lo o saisaitia ai lou suafa. A, ese le taua o le vaega lea. O le isi vaega na ou fia faamanatu i le atunuu, o lo o i ai le auaunaga o lo o faatinoina e le Matagaluega a Leoleo ma le Malo, le taua o le tepa e olaga po o le TPO. O le vaega o le auaunaga lea, so o se soligatulafono lava i lalo ifo o le 6 masina lona faasalaga faafalepuipui, e tele le avanoa e le ono oo ai le faamasinoga ae aumai i tua e soalaupule i totonu o tatou fale foi o malae a Maoli. A, e aumai e soalaupule le mataupu i tua e nisi ua uma ona filifilia latou te faatalanoaina lau mataupu. E ese le taua o le vaega lea e tatau ona silafia e le tatou atunuu, le taua o le auaunaga lea. Vaega muamua, manatua oe ia kakalagoa i se vaega laka mai. A loka au ona o lou gaoi i le faleoloa, e ono oo atu, e ova atu ma le tausaga toeitiiti lava 2 tausaga, o tosotoso lava lea, le faamasinoga lea, seia oo i le taimi e fai ai le faamasinoga ma lau ai le iuga, o isi lava ova, toeitiiti lava 2 tausaga po ua ova atu foi ma le 2 tausaga. O le tele ia o le aafiaga o lou igoa, pe a uma ona fai le filifiliga a le faamasino, o au e a? O au e faamaonia o moliaga. Yeah. A, o lona uiga, e le gata ina totogi lau sala, totogi le pili a le faamasinoga, a o lou igoa lea o le a eleelea mo se taimi umi lava, o isi lava, e oo mai lava le valaau a le Alii, ua le mafai ona aveese ia, ia vaega ua eleelea ai le igoa. Faigata ai ona e faimalaga i isi atunuu, faigata ai ona maua se isi galuega. O le vaega la lea e ese mai le faamasinoga, solitulafono e tasi, lea ua ou faia, a ua le avea la le faamasinoga, ae ave i le vaega lea e tau o le tepa e olaga, po o se saofaiga, a, e te alu atu e te nofo atu i o au le sese, ae pe toatolu i latou o nisi o tagata mai le community, a, o lea ua nonofo mai o, faatalatalanoa lau mataupu. Faatoa mafai ona faia le vaega lea pe a ou ioe e sao sa ou faia le solitulafono lea. E le mafai ona fai pe a ou finau ae ou te le i faia, ou te le i faia. Ae afai e te silafia e oe i lou lava agaga mama ma lou faamaoni sa e faia, o lau fautuaga, faamaoni. Ah, Yeah. Ou te fai atu loa, e sao au na ia le faleoloa o sau. Ah, o mea ia na ou avea. E mafai la ona talosaga, ave loa lou igoa i luma o le a? O le fono lea. Ah. Yeah. Faatalanoa lea o le mataupu, o a ni mafuaaga, o i ina e mafai ona sasaa atu ai ni mafatiaga o ia te au, se ua ou gaoi ona ua le lava lau faasoa. Ah, lea ua ala ai ona ou gaoi. Ona aumai loa laia lea o nisi o faatonuga i ni vaega e tatau ona ou faatinoina. Muamua, tusi sau tusi faatoese. Yeah. Lua, ave sau course foi lele fesoasoani i lou mafaufau po o a nisi vaega. I le mai le taimi lea ou te nofo i luma, seia oo ina faauma le polokalame, e na o le 2 i le 3 masina. Ae uma, e leai se faamaumauga soligatulafono i lou igoa. O iga o la e mama lou igoa, ea, e mafai ona faigofie ona sue isi au galuega. Yeah. A, o te talosagaina le atunuu, a oo ina e puapuagatia ua e faatinoina se soligatulafono, Fesili i lau loia, faamolemole, e maua se a, so se tulafono e te faia, se togi i ai lau a, lau talosaga, a, fai i lau loia. E i ai se avanoa e mafai ona ave ai au i le TPO faamolemole. A, o le vaega e faafetai ai, o le tele o faamasinoga lea ua i ai, ua latou talia le vaega lea. A, ko i tai pei se ifoga foi lele ae le faia se ifoga, ae faatalanoa i luma o tagata. Yeah. O lau fautuaga i le atunuu, afai e faafofoga mai i le afiafi lenei, a aafia oe i ni soligatulafono, fesili i lau loia pe mafai ona ave oe i le TPO po o le vaega lea. A le malamalama, ia mafai ona e valaau mai ona ou tago lea toe faamalamalama. Ae ese le taua o le vaega lea ina ia fesoasoani ai le tatou atunuu e le gata e faatalanoaina ai lau soligatulafono, ae maua ai se fesoasoani mo oe ma lou aiga i le lumanai. Manaia, faafetai Tumau, manaia le faamanatu a Sayonara Papalagi lea i luga o le tatou polokalame. A. O le mea ua, ua tau loa matua ia tatou taavale foi e tu ia kaloge lapisi i luma o afi ma faaleotele latou, latou musika. Ah. Manatua le uiga o lau tala o le sipika. Tatou sipika foi e pe o faaleotele leo O le foi upu lele moni. le tele ina. O le upu moni. Se pei lava e fai e, e fai vaitau foi lele, seasonal. I, ah. i. Ia, ou te iloa e tai pei lava o le vaega foi lele manatua. Sau le isi vaitaimi, galoma aku. Ia, o lea foi la e faatalitali matou po o afe i le isi taimi o toe sau ai. E laiti i latou o lo o i ai i le taimi lea le fuainumera. O lo o faatinoina. O lo o faatinoina le vaega lea. Ae ua le o toe toatele nai pei o le mea sa i ai. A ona taitiiti lava tai pei tusa o le vaega lea ma le taimi lea na aumai ai uila ma puea. Ia, ia. Sa au sau lava le laina o puea ma uila. Lea ua galoma atu lava. Na o le taitasilasi ai latou o lo o faia le vaega lenei. E faafetai foi ia i latou ua talia se fautuaga. Ae manatua, o le isi lea vaega o lo o ave i le faasea a le atunuu, ona ua faia se faakigataliga i le isi taimi. E toaitiiti i latou o lo o faia pea, a ua le toe tutusa. Toeitiiti leai se eseesega o le vaega lea ma le ram rates. Yeah. Ah. Sau, sau, sau le ram rates, aso uma, ia o fea, lea ua amata ona galoma atu foi lea vaega. O lona uiga, o lo o galulue pea le Matagaluega a Leoleo i nisi auala e foia ai faafitauli faapea. Malo, faafetai ia Tuimavao, ia, mo le tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi, ia, aemaise le faafofoga mai o le tatou atunuu. Sa maua se taimi e toe asiasi i le ta faletalimalo? Tusa ua ou tau musu i te ua ou alu atu ai ma au i faletalimalo o tāua. O lo o fai si tumu. O le upu moni lena ona o lo o talanoa pea i nisi o uso foi ma tuafafine o lo o galulue ai. A, o le popolega e i ai le taimi e sioki ai a tatou a, a tatou potu. A, e ese le taua o lea ua e taua le vaega lea. I tatou faletalimalo. O le isi mafuaaga e ala ai ona tumu a tatou sela nei, ona o lo o i ai nisi o tatou aiga o lo o tutū i luma o le faamasinoga, a ua le maua se nofoaga e tatala mai ai i tua e nofo vaavaaia. A, i le faa-Peretania le taua o le bail foi lele, ua leai se nofoaga po ua leai se isi o lona aiga e taliaina le tatala mai o i latou lea o mea e nonofo i o latou fale nonofo vaavaaia ai. Ia, ta talanoa malamalama. O ke faafetai i aiga ua latou teena i o latou tauaiga po o latou fanau, le sa fai ma tatala atu, ae o atu e le usitai. A, o ia, faataitaiga, a faapea o lea ua loka au e le Matagaluega a Leoleo i le tele o nisi o soligatulafono, i lalo o le Tulafono, e manino lava aiaiga o le Tulafono, ia i ai se avanoa e mafai ona toe tatala mai ai au i tua ou te nofo vaavaaia pe afai e le o i ai se popolega a le Matagaluega a Leoleo i nisi o soligatulafono ou te faatinoina pe a tatala mai au i tua. Peitai, a aumai le avanoa mai o i le Faamasinoga e tatala mai au i tua ou te sau ou te nofo vaavaaia, ae le mafai ona ou avatua i le susuga i le Afioga i le Faamasino se tuā tusi ou te alu ai. E le soona tatala mea ou te sau ou te savalivali solo i le auala. Leai. O lona uiga, e toe foi au e toe moe i lalo o le tatou, tatou sela. Lua, e ave au i le falepuipui i se sela o le falepuipui ou te nofo ai, seia iloga e toe oo i le isi aso ou te tulai ai i le faamasinoga. Ah, o le vaega pito sili lea ona, ona faataua e tatau ona silafia e le tatou atunuu. Lua, ua ala ona le tatala mai au, ona sa tatala faafia mai au ma ou sau ma ou le usitaia aiaiga o lou nofo, nofo vaavaaia. Tolu, e i ai le masalomiaga ma le popolega o le Faamasinoga ma le Matagaluega a Leoleo, o lou sau i tua, e ono avea lea ma vaega ou te faalavelave ai ia i latou o lo o fai ma molimau, pe ou te faalavelave ai i le o lo o aafia i au soligatulafono. E ese le taua o le vaega lena mo le silafia e le tatou atunuu. Ae afai Samoa o le a e malie e tatala mai se isi o lou aiga e nofo vaavaai ai i lou laoa po o lou maota, ia, o lau fautuaga lea, ia e lava tapena i le tele o vaega o le a e le fiafia ai i siaki a le Matagaluega a Leoleo o le a faia. A, o le uiga o lau faamatalaga, a faapea e tatala mai lou atalii ae fai mai le faamasinoga, Simi, e te alu e te nofo i ou matua, e le mafai ona e alu ese ma le address po o le tuatusi lea po o le fale lea mai i le 7 i le taeao seia oo i le 7 i le po, po o le 7 foi i le po i le 7 i le taeao, po o le a lava le taimi. O i ina e tatala ai le avanoa i le Matagaluega a Leoleo i lalo o le Tulafono, e pule lava leoleo i le taimi e siaki ai oe mai le 7 i le taeao i le 7 i le po, pe afai lea o le taimi lea. A omai lava la le Matagaluega a Leoleo, e feoloolo la le ao, a. Ae afai o le 7 i le afiafi i le 7 i le taeao lea o le a loka ai oe i lou fale. O le tele lava o isi taimi e o atu ai le Matagaluega a Leoleo i le 2, i le 3, i le 1, i le 4, so o se taimi lava o le vaveao. Aisea? O le o atu lea o le Matagaluega a Leoleo e faamautinoa loa oe i le fale, ae ke le o kaa sole kea, ke solitulafono. Yeah. Ah. Ou te alofa la i nisi o tatou aiga ona ua aumai le latou faasea, so ke fai atu e omai leoleo o le uma moe tagata le tia o le 2 le 3 le vaveao. Ua ala ona o atu le Matagaluega a Leoleo ona o lalo o le Tulafono le mafai ona latou faatinoina o latou tiute. Lua, ona ua e ioe o le a e malie i aiaiga o le nofo vaavaai o le tagata lea. O lona uiga, faaeteete tatou. Po o le a lo tatou alolofa i o tatou tauaiga, ae afai e te silafia o le a afaina ai lou aiga i lau malologa, vaai mai au tuaoi oo mai faafia leoleo i lou fale a o e te faifeau, pe te lotu, a, po o se tagata lelei. Fai lau faaiuga aua oe ma lou aiga. O le, o le tagata lea ua solitulafono, e i ai le taimi e sasi ai. O le isi tagata, ua ave ai sau i tua ma vaega e fiafia e sau e toe faatino ai nisi o soligatulafono. Kakalaga, a, o totonu lava e manaia e nofo ai faatalitali i taimi o ona faamasinoga. O vaega ia mo le silafia e le atunuu. O le isi vaega, afai e ke silafia ua e malie o lea la a tatala atu e nofo vaavaai i lou laoa po o lou maota, se isi o lou aiga po o sau uo. Afai e moe i le potu la i tua e le mafai ona aumai i luma, tusi se fasi pepa i lau kioaka, e tau atu i leoleo, o sao lava le potu la i tua i le itu agavai. Aua, aua a leai, e omai leoleo kuikui mai ia te oe. Ona e alu laia lea i le lua o le vaveao ka toe fagu mai, ale ua, ua manaia lau, lau faigamalologa. Tusi se fasi pepa e faamata, ae afai la, ua e tusi faafia le fasi pepa, ae o atu le aualii lea ma le autamaitai leoleo ia tulou, o atu kuikui soo, ave loa la lau faasea. Ia. Ave loa lau faasea a le Matagaluega a Leoleo, ua fai soo le le mafaufau po ua fai soo le le faamaoni o le vaega lea. O lea e manino i luga o le pepa, o i tua. A ia kilia lelei mai loa e leoleo le tulaga lea i ai le... Ioe, le fale. A, o le isi vaega, afai o oe lea e te nofo vaavaaia, faamolemole, aua e te ita i le Matagaluega a Leoleo pe a toe siaki oe. O lou lava faatamala. O lona uiga, e tatau ona e usitaia. A o atu le Matagaluega a Leoleo, e ese le taua o le vaega lea sau. A valaau atu le Matagaluega a Leoleo ia te oe, ia susu pe afio mai lau Afioga, se i ou tilotilo atu i ou foliga. E iloa ai la te i le fale. O ke iloa o oe. Ni te, o au lea i i, o la ke, o la ke gaoi ifo i o le siti au i o talo le kali mai lou uso o au lea i i. Leai, e faamautinoa lelei e le Matagaluega a Leoleo ia tilotilo atu i ou fofoga, ona faamalieina lea. Yeah. O lea ke le fale. A o lou ia o au lea, ae afe atu le Matagaluega a Leoleo, susu mai luma. E tele vaega o le Tulafono sau ma le faafofoga a le atunuu e mafai ai ona tuu e le Matagaluega a Leoleo i lalo i le faa-Peretania ua breach e le condition. Lona uiga, ua e le usitaia. Pe ke fai mai ia, ae ave le faamasinoga po o le kala leoleo. Ua leva ona matou valaau ke sau se i o matou tilotilo i foliga ae le sau. Mafuaaga lena e talia e le faamasinoga le finauga a le Matagaluega a Leoleo. Aisea? E manaomia lou afio mai pe ke susu mai, ia iloa lelei atu e le Matagaluega a Leoleo ou fofoga. Yeah. A, ae le i toe o ese le Matagaluega mai le faiga o latou siaki. A. Manaia, taua tele foi la le taimi lea pe a faapena te faafofoga mai ona e te nofo vaavaaia. A, ia, e manatua foi la Tuimalealiifano, e i ai taimi faatapulaina. A, o vaega nei, a, lona uiga e tatau lava ona usitaia le taimi a faapea mai e tatau ona ta le 7 ua e i le fale. A, ia, ae kasi o le mea e le iloa e tagata le taimi e alu atu ai le asiasiga a leoleo Tuimalealiifano. Te le iloa. Ke le taua atu le taimi o atu ai, e te te i a le kuku. E te fiu foi la le tele o taimi e te pepelo tulou le faafofoga a le atunuu. Pau lava ia o vaega o le a mafai e Matagaluega a Leoleo ona tuu avanoa ia te oe. Muamua, o la ua kili oe e le taavale i le falemai i o i Melomoa po o le falemai. Lua, e i ai se faamaoniga mai le fomai o le mafuaaga lena lea na sau ua fai ai se ogaoga. Pau ia o le tele o isi. Lua, o i ai se faalavelave ua tupu i totonu o le aiga ua fai ai se misa, a ua e fia alu ese aua lou saogalemu ma le saogalemu o lou aiga. Ese, ae afai la e te alu ese, ua tatau ona e tago e vili le Matagaluega se faamolemole. O au le nofo vaavaaia i le numera 14, o lea ou te tutu i autafa o le 12 ona ua ou fefe ou te alu. Ona o le mea lea lea o lo o tupu. Ae pe mafai ona ou alu ke moe o le numera 16. Aua le moe sese la le vaega lea. O le isi vaega, o i latou o lo o mau i auaki o latou vae, o latou aao. E i ai nisi o latou o lea ua aumaia le faatagaga mai le Malo ma le Faamasinoga, o le a tatala oe, ae e te alu atu sao ai i le auala lea e te alu i lou fale faigaluega ma lou toe foi mai. Pe te alu atu i le falesa e toe foi mai. Faamolemole, e tatau ona tatou usitaia. E te fiu e te pepelo ona o nei le itu. Ua i ai tagata ua ou alu ai o la e aumai mai o i ofisa o lo o, o lo o, o lo o pue ma track ai. Ah, sole, e ese le mea lea na kamikami ai le tagata lea. Ese mai le vaega lea ua uma ona, ona ka i lalo o le system a leoleo ma, ma le corrections, ah, ma le probation, ma le EM bail. O i e tatau ona e alu ai. Afai ua e maua le avanoa ua tatala mai le avanoa e te alu ai i le lotu, pe te alu ai i le galuega, faamolemole, usitaia. Te ua maimau le avanoa ona tapunia. Lua la mea e tupu, o lou nofo lea e te falepuipui i lou fale i le 24 itula, po o le ave lea o oe i totonu o le falepuipui e te nofo ai, e faatali ai le taimi o le isi o valaauina o lou faamasinoga. Malo, faafetai atu Manuvao, ou te iloa lea ua lamalama faaiu le tatou polokalame i lenei afiafi, ae ou te iloa foi ua lava ma totoe nai vaega na na toe faamanatu i le tatou atunuu le taua tele o nei vaega. Faaleago i ai tatou tu Manuvao ae e iu ina te ua moe ai taua i le tatou faletalimalo, a pe a le ago i ai. O le isi vaega ua ua aafia ai ma aiga i lou nofo vaavaaia. Ona ua i ai le loto tiga o le tama po o le tiga i le okosoo o leoleo, ae ona o le le malamalama. O atu loa la lea sau loa ma le toeaina i fafo ma le, ma le samala po o se isi vaega. A, pe te ua i se vaega ua faamata'u e le toeaina po o le loomatua o le Matagaluega a Leoleo, e ona ave lea ma vaega e a, e ono lokaina ai oe. O le isi vaega, afai e o atu le Matagaluega a Leoleo o lena i o le fale, e sau a ua o le Matagaluega a Leoleo, ua tatau ona e tago e vili le Matagaluega a Leoleo o oe la e te i le fale, ina ne i te i ua aafia ai ia oe ma saisaitia ai oe ona e i ai le manatu o le Matagaluega a Leoleo e, le, e te le o i le fale. Ae afai e te silafia, o la na o atu leoleo la e te i le fale, tulou lava le faafofoga a le atunuu, a o la e sa i totonu o le fale taele tulou, po o le fale le taua, a ua o atu leoleo a ua foi ae le i vaaia te oe. O lau fautuaga, ua tatau ona e vilia le Matagaluega a Leoleo o la e te i le fale, pe mafai ona toe oso atu leoleo e toe fai asiasi faavavevave ma faamautinoa lelei o lo o e i ai. O le vaega pito sili lena ona taua. Ia, o le isi vaega mo le silafia e le tatou atunuu, afai o la e i ai se tasi o le tatou aiga e nofo vaavaaia i o tatou laoa ma maota, faamolemole, aua ne i i ai se taifau e faalavelave i le taimi e o atu ai le Matagaluega a Leoleo e fai a latou siaki. Aua a atu le Matagaluega a Leoleo e fai a latou siaki, a o la e i ai le taifau foi lele e le o mafai ona o ai le Matagaluega a Leoleo, e mautinoa e ono faaleaogaina ai vaega o lou nofo vaavaaia. E le o se, e le o se galuega a le Matagaluega a Leoleo le loka o lou, o lau taifau, leai. O lau na matafaioi. Afai la e te silafia i se taifau i lou fale, tusi se fasipepa o lo o i ai le maile tulou, a, sau la oe sau e te moe lelei i luma i le tatou potu lea e latalata mai le auala, ina ia faafaigofie. A, o vaega ia e puipuia mai ai le tatou atunuu mai le aafia i vaega ia foi lele o le nofo vaavaaia i le taimi lenei. A. Malo, faafetai ia Tumanuvao, taua tele foi nai vaega ia, ia aemaise ai o le tulaga e pei ona i ai ia le ta polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, ou te iloa lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 9 taunuga ta polokalame. Ia, manatu o le a see atu i ou mafafana Tumalevao pe i nisi vaega e te fia saunoa ai, ta te le i faamavae i lenei afiafi. Faatuputupulaia o le vaega lea o le au tau faasese. Tele, tele, tele. Ia, avea foi lenei avanoa e faafeiloai atu ma faamalo atu ai i le tatou kulupu o tamā ma tinā matutua, o le Ikahopo Group a le tatou tamā ma tinā matutua mai i si o tatou motu o Toelau. Lea na fai le matou polokalame analeila. Ua fai lava se faatuputupulaia o le vaega lea o le tau faasese, aemaise lava i luga o le upega tafailagi i le taimi lenei o lo o aafia ai tamā ma tinā matutua. Faamolemole ia o tatou aiga aemaise lava fanau o lo o malamalama i le faaaogaina o upega tafailagi. Tatau ona faasino lelei i tamā ma tinā matutua nisi o vaega e le tatau ona latou oo i ai. Tala faataitai, a lafo mai se imeli, pe lafo mai se message foi lele, talanoa nai o tatou tamā ma tinā matutua aua ne i tali i ai. Aua le avea i ai lo tatou tuatusi, aua le avea i ai faamaumauga o le numera o lau card, ona o le isi lea vaega o lo o, o lo o tuu ai avanoa ia i latou o lau kaufaasese, ia, ma tele na lusi ai le tele o tatou tupe. O le tele ia o lau tau faasese lea ua i le taimi nei. O le isi vaega e faanoanoa ai Samoa le faafofoga a le atunuu, ua oo lava i tagata o le tatou atunuu i auaunaga, faleaiga, o le faatauina o oloa masani foi o nofoa, o taavale, ua toe faasese lava e tatou tatou. O lau fautuaga, aua e te tuu ai se avanoa. Afai lea e te silafia ua faasese oe i le tagata lea, ua tatau ona e alu i luma o le a? O le Ofisa o Leoleo e fai sau tagi ma ave sau lipoti. O le taavale, afai o le a faatau se sa, aua e te vavevave. Siaki muamua le taavale pe le o i ai se tupe o ou ai po o fai se loan i luga o le taavale. Aua o le isi lea vaega, ua uma ona ave le tupe, ae uma ona e alu sui le taavale i lalo o lou igoa, ae omai lea le finance company toe toso le taavale. O lau matafaioi o oe lea e te faatauina mai le taavale, o le fai o au siaki. Muamua, o le taavale o se taavale gaoi pe leai. Lua, o i ai se tupe o lo o i lalo o le taavale, o lo o fai ai se loan o lo o fai ai o tuu ai i lalo o le taavale lea. Tolu, o le tagata tonu lea e faataua mai le taavale ia te oe o le tagata lea e ogaina le taavale. Faamautinoa lelei vaega. Aua e te tuuina se tupe o se deposit o se taavale i luga o le upega tafailagi e aunoa ma lou tilotilo i le taavale. Aua o le mea e maua, o lou tago tuu atu i luga o le tupe, ae maua e o le taavale mea taaalo le mea la e sau i luga o le upega tafailagi. Lua, e tuu atu le tupe, ae le o le tagata lea e onaina le taavale lea lea e faasalalau i luga o le tatou upega tafailagi. E ese le taua o le vaega lea. A uma loa ona fai uma vaega nei ma faamalieina lou loto, vaai se nofoaga saogalemu, lua te fetaui lelei ai ma le tagata lea, ae le i avea i le vaegatupe mulimuli o le, o le taavale, saini ni a lua pepa, si a tatou lisiti. Pue aka o lua laisene i luga o le lisiti lea, ona faatoa tuu lea i le tupe. Fai lau faafetauaiga lea, pe fai i luma o le Ofisa o Leoleo. E te fai atu i le se isi e te lua omai i luma o le Ofisa o Leoleo, ae pei taumusu, ona e iloa lelei i ina, leai la e i ai le vaega e le o, e le o sao lea o le, o le taavale lea e tau faatau. Lua, faamautinoa o lau matafaioi o le siaki lelei o le taavale, o lo o lelei totoga ma lelei vaega uma lava. Muamua, aua ne i maumau le tupe, a o le vaega pito i sili ona taua, aua lou saogalemu, aemaise le saogalemu o si ou aiga ma tagata feoai. Lona uiga, fai lelei au siaki. Ae aua e uma ona e faataua le taavale ae toe vili mai sole ua pe le taavale i le auala a la ua alu le tagata ma le tupe. Leai. O vaega ia, e, e te alu la e vaai le Citizen Advice Bureau po o se loia, e fai i ai lau, lau tagi i le vaega lea. Ese le taua o le vaega lea, ona o lo o toatele lau tau faasese. A tatou tilotilo i tatou telefoni, aua e te tuuina se tupe i totonu o se tusitupe e aunoa ma lou tilotilo ma faamautinoa o le iPhone le vaega lea. Ke ua alu atu o le sapelaga o le iPhone, o le I, ia alu ifo ai ma le B ma le, ma le H, ae alu atu i le iPhone o le, o le I ma le, ma le F. Lona uiga. A ua tuai aisea? Ua ua uma ona alu le, le tupe. He ese la le taua o le fai o lau galuega, faamaeaea lelei au sailiiliga, ae e te le i faatauina se oloa. Mo oe lea e te faatau atua oloa i tagata, sole, fai ma se alofa. Ia e faamautinoa lelei o lelei le oloa lea e te faatauina i se isi. Mafaufau oe ia te oe po o ni a ni ou lagona a e faia se auala piipii i le isi tagata. Aua a maua oe, e leai lava sou popole, e leai foi sou gaualofa ia te oe, ae a, lo, ae a sau lava vaega o le Tulafono ua tatau ona loka oe, a ua atu loa e loka mai oe. Falepui. Ioe. O le tatou polokalame lenei afiafi, e mo lou saogalemu Samoa. E ese le taua o le vaega lea. Tatou numera masani, o le 111 e vili ai le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei, o lo o afaina ai lou aiga, o au tuaai po o so o se isi lava, o lo o faasa, o lo o afaina ai foi meatotino ma le saogalemu o le ola. O le 105, o le tatou numera lea e mafai ona ave ai lau faasea, ave ai au lipoti i le Matagaluega a Leoleo i luga o le upega tafailagi, po o le telefoni, ae le o se faalavelave faafuasei. O le 021 191 0849, e maua le fesoasoani mai le tou auauna faatauvaa e soo lava se taimi, ia e le gata na faamalamalama ai vaega o le Tulafono mo lou silafia, puipui ai oe mai le soliina o Tulafono, ia ae faaaogaina foi le auaunaga e faamalamalama ai lau aiatatau a o tatou mau i lenei atunuu. A, manatua foi Samoa, e le mafai, le mafai ona molia oe i le Tulafono pe afai lea e te le i soliina le Tulafono. Yeah. Ah, pau lava lea o le mafuaaga. Afai ua i ai se vaega ua masalomia ai oe, ae loka sese oe, ave loa la lau faasea ma lau tagi i o i le faamasinoga, ua sese le faiga o le galuega a le Matagaluega a Leoleo. Ae ese le taua o vaega lea saualaga e. Yeah. O le isi mea, a e le malamalama, vili mai. A o i o leoleo i le taimi lea, ae te fia malamalama. Taua tele. Taua lou vili mai o ke tago e faamalamalama atu ia te oe. E mafai foi ona ou fesootai, e mafai foi ona fai atu la le telefoni i le susuga i le alii po o le tamaitai o le Matagaluega, se i ou talanoa po o le a sao le mafuaaga lea o le a loka ai oe. Aua e te soona ioe i se soligatulafono pe afai e te le o malamalama lelei ai i vaega ia. A. Aua foi la e te finau vali pe afai e te silafia o nā sa e faia soligatulafono. E ese le taua o vaega lea. A o lenei afiafi, faafetai sau mo le matou avanoa fa, i lenei afiafi i le avanoa faaaru o matou maua tatou te galulue faatasi ai aua le logologo puliina o le tatou atunuu i vaega o le Tulafono a tatou mau lenei atunuu. Faamanuia le Atua i o faiva alofi lima i lenei afiafi ma le tiute i nai itula o totoe. Faamanuia le Atua i le faafofoga o le tatou atunuu i lenei afiafi. So lava se tafa o lenei atunuu ma lenei kelope o lo o e maua mai ai tatou faasalalauga ma le tatou polokalame. Ia maua e oe le saogalemu ma le fiafia o le Atua i lenei afiafi aemaise foi lenei vaiaso o lo o le a tatou oo atu ai i lona faaiuga. Faamagalo le atalii po o le auauna faatauvaa i se auaunaga, ia ua le tautamalii i lau silasila ma lau faafofoga. O se upu foi ua lafo, ia faamagalo le atalii, faamanuia le Atua i le tatou atunuu i lenei afiafi, taupuleola i le alofa o le Alii i le isi lua vaiaso, Tau o koe ua le o koe umi lou lauaoli ke o masalomia kau. Koi kiki ia ka sa. Mafagafaga. Na sui ia le taimi po o lo foi ma le ulu o kau. Ai fa umi loa la lou ulu le taimi. Ah, faamanuia le Atua le tatou atunuu. Soifua ma ia manuia. Faafetai tu manuvao, ia mo le ta polokalame lenei afiafi, faafetai foi ke iloa ke le o kukuangia ma upi ma, ma le mea ke pisi ai. Ia la kua ula wai fafo le taimi. Kalosia, kalosia. Ia, a pule ona le alofa ma le agalelei o le Alii ta te toe aulia ia le isi lua vaiaso. Vaka i lua vaiaso ma fai ka polokalame. Ia, e pau lava le fautuaga e toaga i gua fualaau. So o se fualaau o ke nuiga. A o le vai o le ola lenei. O le a fai ai ni au suesuega laiti ia po o le a le mea lea e i ai. E okay mai loa au suesuega i le vaiga. Ia, e kulu ala e ka, ka ingua ma le ka le ingua. Ah. Ia ma le koe fai mai, gagaifo faiva, a ua le o koe savea o se isi. Ia, alofa atu Tumau. Manuia tele lenei vaega o le afiafi faasoifua ia. Ia, le tatou atunuu o le tatou polokalame lena faatasi ai ma le susuga i le Alii Malu o le Malo, Tu Manuvao Siki Asiu. Ia, pei ona i ai le tatou polokalame tailua vaiaso mo faataunuuina o le tatou tautua lena. Ia, o le fautuaga aemaise le toe faamanatu mo tatou ina ia faapena ona tatou usitaia le Tulafono. Po o le a lava lou tele, po o le a le tele o au tupe, po o le a lou maualuga, sili atu lava le Tulafono nai lo tatou. Se isi ona faapopoga le isi lua vaiaso lumanai. Malo. soifua. O le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 AM. Se ki Radio Samoa. O le malulu lea ua i ai tatou i Niu Sila, o le maua lava o le $200 i le sei a le Digicel e vave ai na mafanafana. Ioe Samoa, e 10 faailoga tai $200 e agavaa ai tatou i Niu Sila ma Ausetalia pe a lafo se top up $25 pe sili atu e faaaoga ai le ClickX. E te agavaa foi i le sei pe a faaaoga le ClickX e lafo ai lau seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa. O le a faia le sei i Aso Faraile taitasi, ma o lenei faapitoa e amata i le aso 4 o Aokuso ae maea i le aso 26 o Setema. E i ai aiaiga o lenei faapitoa, seki a Digicel. Afia maua sosa Omega Car Ia na lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Faauta, o le fanau, o le tofi lea mai le Alii. O e ua fanau mai, o le taui lea mai ia te ia. Ua lata mai le aso faapitoa mo le fanau. Ua amata foi ona tapena matua ma pese. Tamaiti, fai sou ofu aulelei ma pue mai se video o lau tauloto ma lau pese. O le loto a tamaiti. Lafo mai i le radiosamoa.co.nz/White Sunday. O le video e tele ana reactions i luga o le TikTok a le Radio Samoa o le a manumalo i se faailoga faapitoa. Ua lava a le tauloto ma le pese, ia aua ne i ova atu ma le 3 minute. Tapunia video i le aso 9 o Oketopa, tapunia palota i le aso 10 o Oketopa i le 10 i le taeao. Afa le 12, o le a faia ai le laugatogi. Amata lafo mai lau video i le aso 22 o Setema 2025. Matua e, o le tala lena. Tapena mai lau fanau mo le tatou tauvaga, auā le latou aso fiafia. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai i le Ofisa a le Radio Samoa, 262 1593. Ia manuia outou matua, faapea auauna a le Atua, ae ola matou le fanau. Soifua! Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialo, aua le suia le gila o lau leitio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Lea ua tulai mai le tatou taimi le wanti lenei foi vaega o le afiafi 4 minute ua tea le itula e 9. Ia, lea foi faatasi mai ia susuga i auauna a le Atua, aua foi le taualuga o le tatou polokalame lenei po le taimi o le filifiliga. Pastor Ropati Utumapu le gata foi lea Pastor Tavita Levuka. Ia, ma le tatou polokalame pei ona masani ona melausi mai a le faafofoga le tatou polokalame o le taimi o le filifiliga. We lift our nation unto you. Lord, let your glory fill this land. It's your desire, oh Lord God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the go. Samoa, Viia atu lenei atunuu Iesu ia tumu i lou mamalu O lou finagalo ia o mai uma I le malamalama o lou alofa E toatele i latou i le vanua filifiliga Fatali le valaau Samoa Sau ia Iesu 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 Samoa Sau ia Iesu. Ia, viia le Atua i lenei foi vaega o le o le afiafi manatu foi ma talitonu, ia mai lena foi vaiaso, ia seia oo mai foi i lenei foi afiafi. Ia e le mafaia lava ona faaitiitia le viiga i le Atua i lana tausiga ma lana puipuiga ma lana leoleoga i lo outou soifua si o tatou atunuu i lenei foi afiafi. Ia aemaise foi o lenei foi avanoa taua lenei foi vaega o le afiafi o lea foi ua mafai ona tatou toe feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea mo le toe faaauauina o lenei polokalame o le taimi o le filifiliga viia Iesu. Ia e manatu ma talitonu lenei afiafi Samoa, ia se i fai foi se tatou tatalo, ia ona amatalia foi lea o le tatou polokalame i le amataga seia oo i lona faaiuina. Matou viia lava lau afio, matou talitonu lo matou Atua e le o mafai ona e tuulafoaiina i matou le agalelei ma le faamaoni o lau afio i le malamalama lea ua tuanai atu ua oo mai foi le pouliuli o le pogisa. Feagai le atunuu i feau ma galuega i tofi ma tiute i faiva alofilima, ia aemaise foi lo matou Atua nai a matou fanau malolo mai aoaoga, ia e le gata foi i lea o le loaloa o le atunuu, le alii i mea uma lava sa i ai, sa tofu le tagata ma lana sa atiae lenei aso. Ia e momoli le agaga faafetai ma le agaga faamanu ia te oe lo matou Atua, aua o oe lava o lo matou ola tului ma lo matou malosi. E le gata foi i lea, le Alii e faafetai atu i lau faamalologa, tai foi lo matou Atua i ou faalavalava Keriso manumalo i le Satauro, matou te viia ai lau afio lo matou Atua. Faafetai le agalelei, faafetai foi ona o avanoa lelei lo matou Atua, ia ua faapena foi ona maua e oo foi lenei afiafi, matou toe mafuta ma si o matou atunuu, ia mo le toe faaauauina o lenei polokalame o le taimi o le filifiliga, ia po o lau upu o le sulu i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Le Atua o lau tatalo agalelei oe i le amataga o le polokalame seia oo i lona faaiuina, foi atu ia te oe lou viiga Iesu ona o lou suafa, ia ua matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Ia, viia Iesu lenei afiafi. Samoa le foi mafai toe maua lenei avanoa matagofie, ia ua mafai foi ona tatou toe feiloai. Faafetai i le Atua pe afai ua maua le malosi, e le gata foi i lea, ia o le le agalelei i lana faamalologa i lo outou soifua, nai tama matutua ma nai tina matutua. Ia e le gata foi i lea o le loaloa o le atunuu i tupu ma ee o le atunuu i le aufai uta ma le aufai tofa. Ia faafetai i le Atua i lenei foi afiafi, lea ua maua lenei avanoa matagofie tatou te toe feiloai mo le faaauauina o lenei polokalame o le taimi o le filifiliga, ia po o le upu a le Atua. Tatou faafetai atu i le Atua i lana faamalologa, faafetai i le Atua i le malosi, ia e le gata foi lea o le ola tului, ia e le gata foi lea, faafetai i le Atua i mea uma lava, e le gata foi lea o lenei afiafi, ia o ai foi se aiga, o ai foi se nisi o maua ni mafatiaga, ia po o faanoanoaga, ia ona o le mafutaga ua motusia le maliu ma le oti, ia faamafanafana atu le agaga o le Atua. E le gata foi lea, ia o faalavelave faalenatura, ia i so o se mea i lenei aso, Ia ae faafetai i le Atua i Lana puipui ma Lana leoleo, ia le ua mafai ona toe maua lenei avanoa ua tatou toe mafuta ai. Ia e fiafia e faatalofa ma ofo alofa atu i auauna a le Atua ma faletua, ia e le gata foi i lea, ia faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, ia e le gata i lenei afiafi, e faatalofa faapitoa si o tatou Palemia filifilia, ia maua foi faamatalaga o lo o siimai mai. Ia afai o e tofa o o lena e te soifua mai lenei taimi e faalogologo mai, ia alofa tele atu ma ia agalelei faamanuia le Atua. O le a foi se taimi o le a faapena foi ona faafoisia le malosi, ia agalelei ma ia i ai pea le agalelei ma le faamanuiaga a le Atua i luga ia o lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia viia ai le Atua i lenei afiafi. Ia faafetai mo le avanoa lau Susuga Lopati, ia mo le mo le amataina o le tatou polokalame i lenei afiafi. Praise God. Ia, viia le Atua. Tusi o Filipi, mataupu e 3, la a tatou talatalanoa i ai i le faasoa mai a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Filipi, e lea foi e talanoa iā tatou. Amen. Aua o le Tusi Paia ia o le tusi mo tatou uma e le gata mo Isaraelu, Ia. ae mo tatou foi tagata Samoa, tagata o nuu ese. Fai mai ua faaleaogaina mea uma, Tau o Iesu. Tau o Iesu e naunau i ai. O ka le manaia o le ulutala o le tusi. Praise God. Faaleaoga mea uma. A ia tau o Iesu. Tau lava o Iesu e naunau i ai. O ka le manaia. Samoa. Amen. O le faatomuaga o le tusi lea. O lea e pei e aumai Iesu tau a o ia. Ia. Tatou te naunau i ai. Ia. Lona uiga e ama nisi mea, mea uma o le olaga lea e te soifua ma ou ola ai, e, e silisili ai Iesu. Le uiga o le tala leaga lea ua fai mai Paulo, faaleaoga mea uma, Ia. ae tau lava o Iesu e naunau i ai. Lona uiga o le, o le maualuga lea o le, o le Atua lea tatou te auauna i ai. O mea uma ai le ola lenei, e maualalo uma. Le lalolagi na faia e le Atua, e maualalo uma a mea uma lea na faia e le Atua i le lalolagi. Fai mai, ua faaleaoga. O le fesili, aisea ua faaleaoga ai mea uma? Ona o le maualuga o Iesu. Ua ala ai na faaleaoga mea uma, o le maualuga o Iesu lea ua tatou auauna i ai. Po o lo tatou tupu, ua fai ma tupu iā oe, fai ma tupu iā au. Se isi faaupuga o lo tatou Atua, ua tatou tau Atua ia te ia. Le Atua o Aperaamo, Isaako ma Iakopo. Le Atua o Samoa. Fai mai la le tala a Paulo, faaleaogaina mea uma, Pastor. Ia. Ae fai mai kau a o Iesu. Yes. Amene. Praise God. Kau a o Iesu. E le o fai mai kau a o le loku lea ma le loku lea. Leai. Ia. Leai ia ma se mea faapena o kaua maia. A o le a le mea lea fai mai e gaugau i ai? Gaugau iā Iesu. Iā Iesu. Aisea? Leaga a mavae le ola lenei, tatou feiloai lea ma Iesu lea. Ia. O le gaugau la iā Iesu, tatou te maua. Yes. A tatou gaugau e maua Iesu, e maua ai Iesu. Ioe. A tatou gaugau e saili le auro, e maua le auro. Le ario, e maua. Ia. A foi le tala a le Tusi Paia, le Tusi a le Poto o Solomona. Fai mai faapei ona e sailiili i le ario. Ia. Mai faapena ona e saili mai ia te au. Aisea? Leaga e le faigofie ona sue se auro po o se alio. E suegata. E matua e kigaina e ke matua e, a, e ke pologa le suega o le auro. Amen. Tatou makamaka i tagata ia e o e eli le palapala e aumai le auro. Ia. Tatou vaai i ai. O le tele lava o tagata ua feoti ai. Praise God. Aisea? E le suegofie. Ia. A lea le fai mai le tala a Solomona, faapei ona e sailiili i le auro. Ia. Fai mai faapena ona e saili mai ia te au, o Iesu lea. Lona uiga, pe faigata, Saili pea Iesu. Yes. Pe ke alu aku a e ke vaai aku a e ke kigaina. Ia. Saili pea le kigaina nga. Ia. Aisea? Leaga a mavae lou kigaina. Ia. Ae oo le taimi e valaau ai Iesu iā oe. Ia. E sili atu la lou, lou fiafia i le taunuuga o le mea o le a lua feiloai ma Iesu pe afai e te naunau iā Iesu. Ia. Fai mai la le fuaiupu muamua, o le toe, o le toe manatu lenei. Amen. O uso e, ia outou olioli i le Alii. Amene. Fai mai le tala a le tamaloa o Paulo, o le toe manatu. O se toe lagona. Ia. O se toe upu. Ia. Ioe. O se toe mafaufauga. Ia. Ioe. O se toe tā. Toe mānatunatuga. Se toe mānatunatuga. Ioe. Amen. Fai mai, o le toe manatu, ia outou olioli i le Alii. Ia. Oka le manaia. Ua tago Paulo faa-amata le tusi lea e tolu, ae amata le fai mai, olioli i le Alii. Ia. Ah. Ae o le upu moni, o le poto ia o Paulo i le faiga o ana tusi. Ah. Ia. Amata mai le tusi ae amata i le olioli. Leaga e i ai le isi mea e sosoo mai tua o le mea. Fai mai, ia outou olioli. Kia foi le isi tala a Paulo foi lele na fai mai Paulo i le tusi a Roma. Roma 12, ah. Sokago e. O lenei ou te aioi atu. Ah, o lenei outou, ah, Ia. o ia olioli le faamoemoe, Ia. ah. Ia. Onosai le puapuaga ae, ah. Tatalo, ah. Ia le 12, Roma, Roma, Roma 12. Se i sue atu la le kau le iloa foi le mea e tu ai Roma alii. Praise God. Ah. Ia. Ia. Roma 12. Ia. Fuaiupu 12. A. Ia olioli le faamoemoe, ia onosai le puapuaga, ia finafinau, ia finafinau i le tatalo. Amene. Le talanoa i i fai mai, olioli le faamoemoe. Ia. Ae sau i i fai mai, o le toe manatu lenei, Ia. ia outou olioli i le Alii. Alii. A o lana tala la e fai o ia Roma, fai mai, ia olioli le faamoemoe. O le fesili, o le a le faamoemoe? O le faamoemoe o le ola e faavavau. Ia. O le faamoemoe o Iesu. Aua a maua Iesu, ua maua le ola e faavavau. Ia, amene. A maua Iesu, ua maua le lagi. Ia. Le manuia lea, lea fai mai, olioli la i le faamoemoe. Ia. Ae sosoo mai le pito i lalo, fai mai, ae onosai le puapuaga. Ia. I ngā le tusiga ia Roma. A le talanoa mai ia Filipi, fai mai, ia outou olioli i le Alii. I le Alii. Oka le manaia. Praise God. Laga a faapea e soifua oe le te faafofoga ma e maimoa mai le po lenei. E te soifua e te olioli i le Alii o Iesu. O a mea e mulimuli mai tua, pe mulimuli mai se puapuaga, e te onosai i le puapuaga. Aisea? Leaga na e te olioli i le Alii. Ia. Amene. Leaga o le tala a le Tusi Paia fai mai o le olioli i le Alii o lou malosi. Afai la tatou te tumau i le mea lea ua fai mai le aposetolo olioli, e tupu lo tatou malosi. A sau la le mauga, ke mafai ona e ae le mauga. Aisea? Leaga la e te olioli e ke, e ke ae ma le olioli. Ia. A sau le vagu, po o le a le loloko o le vagu, e te mafai ona e alu i lalo o le vagu, ma toe alu ae i luga. Aisea? Pe afai e te tumau i le olioli leaga na e te malosi. O le olioli pei o se auupega, a, e faatupu ai pea lou fiafia e te tamoe mo Iesu, ma e tumau mo Iesu, ma e soifua mo Iesu, ma e, a, faamaoni mo Iesu. Yeah. O ka kua manaia ngā mau mea. Ali pasi. I tāua le olioli. Olioli. Tāua le olioli. Ia au kako karango ua e. O le olioli a i le alii o le malosi. Malosi. O le uiga i te tauga, aua i whaakamala ngā mea. Amen. Aua i te whaatamala i le le ituaiga faiga e te iloa e mafai ai ona tumau le olioli. Leaga o le olioli, o le olioli o le Alii o lo o ia te oe, o le malosi lena mai le Atua. Maua lena o le malosi. O le maua lena o le malosi. Kupu pea. E kupu pea. O lona uiga la, vaavaai i le faigofie, ese le faamaoni o le Alii ma le faigofie o le upu a le Alii. Ia, ia. O le faigofie ke, e tatou te fiu e saili e, e inu fualaau ma, a, e, e tatou te saili fo, tatou te saili fofo i fomai ma, a, ma mea uma e pei ona tatou iloa, e tatou taumafai se auala ina ia maua le tatou malosi. A, ma ia tatou malosi pea ma umi le malosi. A, Faaauau. A o lea e faalogo le upu a le Alii, pau lava lea o le mea lea, le, le talanoa mai ai le upu, olioli. Olioli. A, pau lava lea. E le o faapea mai le Tusi Paia a mea lava, o le a se isi auala tatou te saili malosi ai. A, pau lava lea o le auala lea e fai mai ai le Alii ia tatou, lea fai, lea, lea una'i mai ai tatou i le upu, olioli i le Alii. A, lona uiga a tatou olioli i le Alii, ia tatou iloa, o le tatou malosi. Malosi. A, Amen. Lona uiga e tatau ona, lea foi na ta talanoa i le mea e tau o le faamaoni, ia, le last week. Faamaoni. Lona uiga e faamaoni foi e ke, a, e fai le olioli. O fea, o fea e te maua ai? E te maua i le upu. O lou toaga e faitau le upu o le moa foi lena o le a? O le olioli o lou loto i le Alii. A, o le taua la lea o le a foi lenei afiafi. Manaia le upu a le Alii fai mai ua faaleaogaina mea uma, tau lava o Iesu. O Iesu. Lona uiga e le, e, e le o manao mai lea foi le, le, lea foi vaega o le tusi, a, i, ia tatou, e tatou te gaugau i nisi mea. A, gaugau atu i lea mea, tuigagau atu i lea mea. A, a lea ua fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faaleaogaina mea uma, o mea uma ua le aoga. A, ae fai mai le, fai mai le, a ia tau lava o Keriso, a, ia tau lava o Iesu tatou te naunau i ai i aso uma. A, mai foi le aposetolo Paulo, e, o mea uma na ou iloa, a, na aoga ia te au. Mai loa le aposetolo Paulo, ua matua le aoga. A, ua le aoga nei mea uma. A, lona uiga e tau mai ai i, a, ua le aoga mea uma ona o ai? Ona o Iesu. O Iesu. A, a o le taua lea o le a foi o le, o le taua lea o le tatou naunau ia. A, Amen. E taua lea o le tatou naunau. O lona uiga, e le mafai foi ona tupu lau naunau pe a faapea lava o la e le i, e le i faaleaogaina ia mea. Ia. A, aua foi a e alu ae le i faapea ua, ua, ne, pe tusa ma le, e tusa ai ma le upu a le Alii ua faaleaogaina mea uma, ae a e alu e i ai sina mea e tasi o la e aoga ia oe, e le aoga atoa la lou naunau i ai, a, e le aoga atoa lou naunau i le upu, a, a o le taua o le mea, o le oti o oe, a. Mai foi le aposetolo o Paulo, ua ou ua ou le toe ola au, a, ua ou le toe ola au, a o ai? Ua ola le upu, a, ua ola Iesu, ua ola le ala, a. Ua ola le upu a Iesu, ua ola le upu a le Atua i o tatou loto. A, mm. Paulo ke, e le o koe, e le o koe Paulo lenei e talanoa atu. A, e le o koe ola Paulo, a o Keriso ua ola i totonu. A, a o le gaugau lea o le a, faaleaoga mea uma. A, a ua fai, ua faaleaoga mea uma, aua ne i toe i ai se mea o lona uiga, e le o toe i ai se mea e tasi o toe ola. A. Amen. A o le mea taua e, mea foi na e ala ai na alualu lava, vaai atu ua ese le mea ua, ua uma foi le olioli. A. E te olioli, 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 ae a iloa lava e i ai sina mea o na e ola. A. Sina, o, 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 le, o le uiga o le faamatalaga, o galuega a le tino. A. O le a sina galuega a le tino, o na e te iloa o na lava e le i oti, o na e ola. A. Ia aua ne i galo ia te oe, e alualu lava lou olioli, e te toe foi lava i le mea lena. A o le taua lea, faaleaoga mea uma. Fai mai Paulo, ua faaleaogaina mea uma. A, a ia tau lava o Keriso e naunau i ai. Amene. Manaia. Praise God. O lea ua talatala atu lava le ta mataupu a. Amen. Lea ua e saunoa mai i mea ia ua e saunoa i ai a. Ia. O lea e ta te faasolosolo atu lava. Ia. A o le tele ia o le isi mea na i luga atu i na pei ona e saunoa a. Faaleaoga mea uma a. Ia. I le tulaga manaia ma le ka'u okaoka i le aposetolo a. Pei o ana tala na e, pei o ni tala foi ia a le tagata ua kau a o Iesu. Ia. Ua na o Iesu ua. Ua agailoa le lelei. Ua agailoa le lelei Ia. ma le suamalie Ia. o lea suafa. Amen. Ia leitio foi a fai mai ana tusi fai mai o le suafa e sili i suafa uma lava. Ia. Mai e tootuli i ai tuli vae uma, e tautau foi e laulau faiva uma. Ia. A, Ia. le suafa o Iesu. Amen. O le manaia la o le mea, e le o i ai lava ma se mea o lavea mai ai se tulaga lotu, po o se tapuaiga i tala a le aposetolo. O la lava e talanoa mai i le sootaga lea. Ia. I le naunau iā Iesu. Ia. Faafetai i le lotu, a o totonu o le lotu, o la e fofola ai le upu lea, ina ia naunau tagata uma o i le lotu Ia. iā Iesu. O le manaia lea o le mea. Lea la ua fai mai le aposetolo, ia outou olioli i le Alii. Ia. Ou te le musu e toe tusi atu ni mea ua uma ona ou tusia, Ia. ae o le a saogalemu ai outou. Ua i tala le tamaloa. Fai mai, ou te le musu e toe tusi atu ni mea ua uma ona tusi. O isi mea na talanoa ai Paulo i le amataga o ana tusi, fai mai lana tala, ou te le musu e toe tusi. Leaga ou te iloa le faaiuga o le fuaiupu e lua, fai mai le tala a le aposetolo, o i le fuaiupu muamua, fai mai, leaga ou te, o le, o le a saogalemu ai outou. Ia. O le aoga o le toe faamanatu o mea na uma ona tusi muamua mai. Ia. Toe sau le aposetolo fai mai, le la toe tusi atu foi. Aisea? E le musu le aposetolo e toe tusi. Aisea? E faamanatu le ekalesia, e faamanatu le lalolagi ea, e saogalemu outou i le mea lea na ou tusia muamua. Ia. A lea la ou toe faamanatu atua. Pei o lau tala e fai soo i le matou Le mafuaaga ala ai na tusi. Ioe. Ah, le tusi. Ah, mo le saogalemu. Saogalemu tagata. Tagata o le Atua. Ia. E le leaga lou lauga i le lauga e tasi i le masina atoa Alipasa. A o le mea o le tele atu o le lauga e leai se faaaoga. Ah. Tele la le faaletonu. Taua pe tasi le lauga le a. A ia fai. Ia aoga le upu. Ah. Ia fai le upu. I lo le mea lea o le mananao o tagata e suisui lauga. Ia. Ae leai ma se ola i le lauga. Amen. E oo foi a tatou. Ia. Le folafola. Ka ke taumafai e savali e tusa ma le mea lea ka ke folafola. Ia. Savavali e tusa ma le, ma le valaau. Ma le valaau. Lea ka talanoa ai la, last week. A lea foi la ua toe talanoa fai mai ia Paulo, ou te le musu e toe tusi atu ni mea ua uma ona tusi atu. Faigofie ia ia na toe tusi. Ah. Toe tago le tamaloa toe faamanatu. Amen. Fai mai, auā o le a saogalemu ai outou. Ia. Samoa. E le leaga le toe tusi. Ia. Ai aoga. Ah. O mea na uma na tusi muamua, toe tusi. Le a le uiga o le tala, toe faamanatu. Lau lauga lea na fai muamua, toe lauga. Aisea? O le toe faamanatu. Amen. A lea fai mai Paulo, ou te le musu e toe tusi atu mea ua uma ona tusi. Ia. Ae sau lalo le faaiuga o le fuaiupu na fai mai, leaga o le a saogalemu ai outou. Aisea? O le aoga o le faamanatu, e manatua ai e tagata. Ia. Ah. Leaga o le mea pei a umi na tuu se mea e le faamanatua, Ia. e iu ina galo. E iu ina galo. Ah. Pe afai e le o savavali ai tagata. Le taua foi la lea o le ta faasoa O le i le po lenei. faamanatu. Ah. O le toe faamanatu. Toe faamanatu. A faapea foi la ka mai foi le vaiaso lea, le ta lauga foi lea toe lauga. Uma. O le toe faamanatu lava. Ua lea pe uma, e uma nei lava na lauga atu galo i le isi tagata. Ia. Ah. Ae a toe lauga i le vaiaso faapea, solo le lauga foi lea na lauga le aualii lea i le vaiaso lea. E le leaga la. Amen. A fai mai lava se tagata e leaga, ia fai talia na ia. Amen. Ae mo le polokalame, Ia. e taua le a? Toe faamanatu, toe faamanatu, toe faamanatu, toe faamanatu. Amen. O Iesu e gaugau i ai. Oo i lea vaiaso, gaugau i ai Iesu. Toe oo i le isi vaiaso, toe omai, Iesu lava e gaugau i ai. Ia. Leaga lea ua fai mai le aposetolo, ou te le musu e toe tusi atu ni mea ua uma ona tusi. Ia. Leaga o le a saogalemu ai outou. Amen. O e saogalemu Samoa. Samoa le atunuu pele. Ma te le mumusu e toe faamanatu atu. Leaga lea ua i ai le upu foi lele a le atunuu, ua ao, ua ao Samoa, ua nofo amu le talalelei. Samoa le atunuu ma te fai atu, ma te le mumusu e toe faamanatu atu. Ia. Vaai Iesu e gaugau i ai. Ona pau lea o le auala Pau lea o le tatou te auala. saogalemu ai. Ia. Ah. I nei foi masina o le tausaga ua Tausaga o tatou, totoe. ah, Ia. o lea ua toe toe tolu masina, toe lua masina pe a, ah, toe tolu masina atoatoa ia totoe o le tausaga. Ah. A o le, o le faafetai i le Atua, ona o au, ona, ona o le faamanatu mai e le Atua o lana upu. Ah. Ua iloa lelei foi e le Atua, ona pau lava lea o le auala tatou te ola saogalemu mai ai. Ah. Pau foi lea o le upu tatou te iloa, tatou te malolosi ai. Ah. Amen. Tatou te lelei ai, tatou te manuia ai. O mea uma e faia e le upu. Ah. O mea uma e faia e le upu, e le faia e le upu se mea leaga. Ah. E le faia foi e le upu se mea e leaga ai se aiga, e le faia e le upu se, se mea e leaga, e leaga ai se Malo, a, po o se atunuu, a, ia po o le va o le isi tagata ma le isi tagata, a. O le aoga lea o le upu a le Atua, e le gata ina faaleleia ai tatou, a, ae tele o mea lelei e faia e le upu, a. A o le taua lea o le tatou, o le tatou taliaina o le upu, ma le toe faamanatu mai lea a le upu mo tatou. O le upu moni a lau susuga le faafeagaiga. Praise God. A gaugau uma Samoa ia Iesu. Ia. Sole. Tatou maua lea o se Samoa fealofani. Ia, that's right. Tatou maua se Samoa fe, fegalegaleai tagata. O le a le toe ita le isi tagata, le isi tagata. E i ai se feitaga'i. Pe afai e gaugau uma ia Iesu. Amen. O le faafitauli lea e i ai i le taimi nei, Ia. o le tali, naunau ia Iesu. Naunau ia Iesu. A. A o le mafuaaga foi lea ua mafua ai ona tupu nei faaletonu o le a? Ua leai se gaugau. Ua leai se Iesu. Ua ese le mea la ua gaugau ai. A, a o le taua lea o le upu a le Atua, faamanatu, la tusa la mai le Atua, faamanatu atu lau upu. Faamanatu atu, o le ala lea e ola ai tagata. Faamanatu le auala lea, o le auala lelei lea e tatau ona tatou oso ai. A, i, le, i lenei tausaga, a, faagalo nisi, a, nisi tausaga, a o le auala lelei lea mo lenei tausaga, a, a o tatou faalogologo i le toe faamanatu mai o le upu, i le auala tatou te saogalemu ai. A, vai tatou, o ala o le Atua e le o tatou ala. A, tele ina tatou faia mea i o tatou manatunatuga ma o tatou ala, a, ma lo tatou poto. A, a lea mai le aposetolo Paulo, o mea uma na ou loga aoga ia te au, na le aoga uma mea uma, e oo lava i le poto. A, na le aoga, na matuai le aoga mea uma ona o Silisili ese. Silisili ese o le Atua. O Iesu. O Iesu. Ia na ou fai atu, Pastor. Amen. E le pelo lau tala le fai. Ia. Leaga le faafofoga le Alii. A maua uma e Samoa Iesu. Ia. Tatou lolo lea o le mea e tau o le a? O le fealofani. O le faafitauli, e tumu Samoa i loto. Ia. Amen. Ae a e ita mai ia te au, talia oe ma lau ita a lea o lou fai atu. E te maua loa Iesu, e te alofa i lou tuaoi. Amen. Leaga e i ai le tagata foi lele na alu ia Iesu e fesili, Le a se mea ou te faia ou te maua ai le ola? Ia. Praise the Lord. Na Iesu ale tausi Tulafono. Fai mai ua uma. Uma, uma na tausi uma mea uma. Ma Iesu koe tasi la le mea e te le i faia. Amen. Faalogologo atu taulealea lea fai mai Iesu, alu la e faatau uma au mea uma la i ai. Ia. A uma na faatau, na e sau lea e tufa i tagata matitiva. Vaai la le uiga o le tala. Na fai atu Iesu i Tulafono fai mai, ua uma ona tausi. Ae fai atu Iesu i le alofa, ae musu i le alofa. Amen. O le fesili aisea? O la e maua le lotu, e le o maua Iesu. Praise God. E mafai ona e maua le lotu. Ia. A la lava e leaga lou loto i le isi tagata. That's right. O la lava e ke le o faamagaloa le isi tagata. Ia. A la e lotu. Ae ke lotu. Malo lou, pa, lou pelau e le aso sa. Ae ke ika, e kiga lou loko, e ke loko eleelea, e ke le faamagalo i le tagata, e ke le alofa i le lua ke tuaoi. Amen. Ae a pe a e maua Iesu lea. Praise God. E i le polokalame le po lenei, kau o Iesu e gaugau i ai. A maua e oe ma a'u Iesu, ke iloa. Tatou te faauouo o tatou o le uso e tasi. Fusi e le isi le isi. Fusi e le isi le isi le moni. Kalakalagoi le agaga o le faamagalo. Ia. Kalakalagoi i mea lelei e saogalemu ai. Fai mai Iesu a kou faamagalo atu ia te i lakou la e ita mai fai mai, ea, o komeki aga e magalo. Ia. Amen. I le tau fai sau faatoesega i le Atua e faamagalo oe, ae faamagaloa le tagata la e ita ia. Ia. Wow. E tatalo ai le le Alii. Magalo. Ia e faamagalo mai matou. Ae mai Iesu, faamagalo muamua fili. Faamagalo atu. Faamagalo atu. O le manaia ia o le isi mau lea, Pastor, i le Korinito, muamua Korinito lona mataupu 12. Le faaiuga o le 31, fuaiupu 31 mai, ia outou naunau i meaalofa e sili. Tala lea a le aposetolo. Ia outou naunau i meaalofa e sili, ae peitai, ou te faasino atu ia te outou le ala e silisili aku. Tatou faalogo tatou. Fai mai le aposetolo o Paulo ia Korinito, Korinito, ia, ia, ia outou naunau i meaalofa. O tatou o le matua tele o le meaalofa la e i ai. A, a fai mai le tala a le aposetolo Paulo, a o au la, naunau oe. A o au, ou te faasino atu ia te oe, tagata lea leaga le i le meaalofa. Ou te faasino atu ia te oe, le auala e tatau ona e savali ai e silisili atu le auala lena. A, leaga e mafai ona ia te oe le meaalofa, ae te le alofa. A, e mafai ona, e mafai ona tatou maua le, le meaalofa pe afai e tatou te le gaugau ia Iesu. Pe afai tatou te le gaugau ia maua le mea lea e taumafai, a, lea tatou te talatalanoa i ai i lenei po. Ia naunau ia Iesu. Faaleaoga mea uma, a ia naunau ia Iesu. Amen. Fuaiupu e lua lea o le a ta oo i ai. Ia, amen. Fai mai le fuaiupu e lua o le ta tusi. Ia outou i uli. Ia, amen. Na faalogo le faiga o kala a Paula. Ia. Ia outou i uli. Oso mai ma le uli, ia. E le tau, la ua silafia e tatou le mea tau o le uli. Ia. I tusi faapalagi na e sau sao lava o le maile, tulou. Ae tau sao ma le Tusi Paia Palagi, le uli o le, o le maile. Faa-Samoa o le maile le uli. Lea la e fai mai le tala a le tamaloa, ia outou i maile. E pei se lapataiga lea tau Ia, o le warning la e, o le warning. Le avatu ia, ia tatou, ia taua, le au faafofoga. Fai mai, Samoa, ia outou i maile. Le a le mea lea talanoa mai le fai mai le, le, le warning mai ai tatou e Paulo i i fai mai ia outou i taifau po o maile. Amen. O la e fai mai le tala a le tamaloa, vaai outou i kemoni ma le tiapolo ma Satani ma le gata ma le, a. Fai mai ia outou iā Satani. Alu ese mai ai. Vaai le tiapolo. Ia. Leaga la e matamata ita mai Satani iā tatou. Pei o le ita a le maile o le a oso mai e ai au tulou. Faapena le uiga o le fili po o le tiapolo. E, e taumafai mai e a? E faaleaga tatou. Ia. Fai mai le tala a le aposetolo i i, fuaiupu e lua, ia outou i uli. Ia. Be careful. Amen. Faaeteete tatou. Leaga o lea e ola le fili, e le i oti Satani. Ia. E le i oo le taimi e togi ai Satani i le to e le gata. A o lea e fealuai, o lea e feosofai, pei o le amio o le taifau, tulou. Fai mai e a? E saili se tasi e ai. Ia, amen. Fai mai a sau le osofaiga a Kemoni po o le tiapolo ae tilotilo mai e leai se avanoa iā tatou, fai mai ona toe o lea toe aumai le isi vaega e sili atu. Amen. Toe mai foi lea toe matamata mai. Kilo tatou, e, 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 e vaai mai lava le fili iā tatou i taimi uma o lo tatou olaga. Praise God. Ae vaai mai loa Satani o oe o le tagata o le Atua. Ua atili ai na matamata ita. Amen. A o le mea la e faafetai ai i le Alii, e ita mai, a o le tala a le Atua foi lea na fai ia Kaino. Kaino, la e taoto le agasala i le faitotoa. Fai mai e uaʻi mai lona manao ia te oe. A o oe Kaino e te pule ai. O le mea faafetai Samoa, o le tiapolo, tatou te pule ai. I le suafa o Iesu. Ua aumai le pule. Ua aumai e, e le Alii po o le Atua po o Iesu le pule ia tatou, tatou te pule iā Satani. Amen. Soli o tatou vae galuega a le fili. A lea la fai mai le aposetolo, ia outou i uli. Ia. Vaai Satani. Ia. Pei o le amio a le taifau. La e sue se mea ia, e osofai. Ae faafetai le mana o le toto o Iesu Keriso. Ia. Le mana i le suafa o Iesu. Ia. O le suafa o i ai le ola. Ia. Le suafa o i ai le faamalologa. Amen. Le suafa o i ai le manuia. Lea ia tatou, ua tatou malolosi ai. Praise God. Lea la a tatou olioli le Alii o le tatou malosi. Ia. A sau Satani, e kuli i le suafa o Iesu. Leai sana feau iā tatou. Lea foi e faalogologo mai i le taimi lenei le tiapolo leaga fai mai ia outou i taifau po o mai lea lea e talanoa mai ai Paulo. A. Ia. E matamata ita mai. Ia. Ae le maua lava sona avanoa ona o le a? There is power in the name of Jesus. Ia. E i ai le mana i le suafa o Iesu. Faaleaoga ai. Ke ke mu ai galuega Ke ke mu ai galuega a le fili. Ma, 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 ma aveesea ai Satani o tatou tagata. Ia. E ala ai na maua le avanoa o Satani, ona ua tatou tuua i ai se avanoa. A o tatou, ua faataga tatou e le Alii, o Iesu, e tuuina mai le pule iā tatou, fai mai le tala a Iesu, ou te tuuina atu ia te outou le pule i gata ma atarava ma le malosi uma o le fili e soli le a? Suafa o Iesu. Iesu. Amen. Me maua la sona avanoa iā tatou. Praise God. Seiloga tatou te faatamala ona maua lea, a o tatou lava ia ua faasa ai le galuega a Satani ua uma ona iā tatou le power o Iesu, le mana, lea e talanoa i le mana. O le taua lea o le naunau. Taua lea. Ah, taua lea o le naunau le upu. Ah, pei ona ona foi na ona aumai lea foi le, le faatumuaga o le tusi lea tatou talatalanoa ai. Ah, faaleaoga mea uma, kau lava o Iesu. Kau o Iesu. O le taua foi lea o lenei po. Ah, o le faamanatu mai o le upu a le Atua. E leai se isi mea o lea ua o le, e leai se isi taua ua toe faamanatu mai ai le upu a le Atua mo tatou, ona o a? O le tiapolo. Ah, o le uli. Ah, lea ua tatou faalogo mai, ia outou i uli. Ah, o lona uiga o se, o se warning lea ua, ua tatou te iloa lelei lava le mea e oo, mea e oo ia tatou, le mea lea o le uli. Ah, aua foi tele, tele tagata ua, ah, ua ai i le mea lea o le a foi o le, ah, o le uli. Lea foi la ua lapatai mai le upu a le Atua mo tatou. O le aoga lea o le toe faamanatu mai. Ah, o le aoga lea o le toe faamanatu mai o le upu mo tatou. Ah, o le alii o le lalolagi. Ah, ia oo mai, ia, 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 i le taimi e oo mai ai le alii o le lalolagi ma ana faaosoosoga. Ah, tau mogomogo mai ni auala a le alii o le lalolagi, a la ua, la ua, ua e iloa le auala e fai ai, e ala i le, le talia o le upu, ma le faamanatu mai a le upu. Ah, a o le taua lea o le a foi o le faamanatu o le upu mo tatou, ah, i taimi e, e osofaia ai tatou e le alii o le lalolagi, a la ua tatou iloa. O le tala atu e tasi lava le mea na sau ai le alii o le lalolagi. Ah, tasi lava le mea na sau ai le tiapolo, mea na sau e fasi ma gaoi ma faaleaga ma ma faaumatia. Ah, ae fai mai Iesu, ae na ou sau ina ia e maua o le ola. Ah, Amen. Ae na ou sau ina ia e maua le ola. Pei ona faalogo nei, faaleaogaina mea uma, matua tuu i ai lou best lea. Ah, Yeah. E te gaugau ai i le upu. Ah, Me pito sili na ana taua, ia tupu se agaga naunau. Ah, Ia tupu se agaga naunau. Aua e le mafai foi e, e, e lauga atu le upu lenei po. Ah, ae afai e leai sou gaugau i le upu lea, ah, e mafai lava ona toe alu ese le upu. Ah, Ae afai e taua ia o le tatou, o le tatou faalogologo ua toe faamanatu mai le toe faataua le faamanatu mai o le upu mo i tatou i lenei po. Ah, leaga e le o moemoenoa le fili pei ona saunoa le faifeau. E le o moe. E uma atu nei foi ta te atu foi i fafo ua, ah, la foi ua, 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 ua tutu mai le, la foi lea ua, lea foi ua faalogologo le fili i lenei po. Ah, ae faalogologo mai le fili i lenei po, o lea e tau atu le auala, toe faamanatu atu ia i tatou le auala, tatou te iloa ai ona tatou a saogalemu. Ah, ina ia mafai ona tatou saogalemu mai galuega leaga a le fili ma le mailei a le tiapolo. Amen. Manaia. Praise God. O le vaega lona lua o le fuaiupu e lua, ua uma ona fai mai ia outou i uli. Ia. Fai mai ia outou i e faigaluega leaga. Vaai lelei tagata faapena. E i ai tagata faigaluega leaga. Samoa, e i ai tagata faigaluega leaga. Fai mai e vaai faalelei la, tatou te faaeteete i tagata ia. Leaga lea fai mai, tatou faaeteete i uli po o taifau, po o tiapolo. A lea ua fai mai, ia outou i e faigaluega leaga. Vaai tagata faigaluega leaga, e aua tatou te faalatalata i ai. Amen. Aua tatou te seetia ai a latou galuega. Leaga e leaga. Ioe. A maua lea e tatou le mana lea o le Atua, e te iloa lelei galuega a le tiapolo, e oo i tagata faigaluega leaga, e te iloa. Tele Samoa o la e maua ai le mea lea. E taumafai atu lava ia lelei ae faigaluega leaga lava. Ia, Taumafai atu lava e faamanaia ae e leaga lava galuega e fai. Ia. Aisea? E le o ia Iesu. Pei na fai atu muamua. Praise God. A maua Iesu e le tagata, o ana mea uma e fai, e lelei, aisea? Leaga e lelei Iesu. Manaia le upu lea Pati. Pati lea, lea ua e saunoa ai. E le gata ia, ia outou i uli, a ia outou i e faigaluega leaga. Faalogo i le lapataiga. I le manaia. Po o le aga o lou faigaluega lelei, i le po lenei. Po o le aga lo, po o le a lo lou, lou, lou faigaluega lelei ke faamaoni. Ae a e fiafia e ke pipii i le tagata na e faigaluega leaga, lea fai mai, ia outou i e faigaluega leaga. A e fiafia e ke pipii ngā ma e, e iu ai ngā, ngā leaga ai ma lau faigaluega. Faigaluega. E iu ai ngā faigaluega leaga ai, ae ke le masani ai. A ua mafua, ona ua e pipii i le tagata o la e ke vaai atu e le o se tagata. E, e oe lo foi le kākou. A ua o gaoi e, e iu ai ngā, ngā gaoi. A lua ua foi ma le tagata e ke, e, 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 le tagata pe ke fai mai ai ke le, ke le o ngā, e ke le inupia, ae, ae faauo ma le tagata e, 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 e inupia se i tulou, e iu ai ngā e, e iu ai ngā e tifa. A le kāua, a le kāua ngā le faamanatu mai e le upu i le ala saogalemu kākou ke savavali ai. Amen. Naunau i le upu. Amen. A talanoa ia Iesu, o ia o le ala upu moni ma le ola. O le ala lea e tatau ona kākou savavali ai ma kākou gaugau i ai, gaugau o kākou loko i le upu. Amene. Ai le manaia, e le gata ia outou i uli, ia outou i e faigaluega leaga. O le manaia, o le talanoa mai a le upu, sorry, o le talanoa mai a le tagata o la ua matua, la, o le talanoa mai alofa, o le alofa o le upu, o le alofa o le, o Iesu, o le alofa o le Atua ia te oe ma au. Vaai mai, e oo lava i nei tama'i mea laiti o lea e talatalanoa mai. E faatonutonu mai tatou i le auala e saogalemu ai tatou. A ia fai mai, ia outou i uli, ia outou i e faigaluega leaga. A lea ua toe faamanatu mai e le upu i lenei po. Praise God. Pe ke faigaluega lelei a pe lelei lau faigaluega, ae a e fiafia e ke faauau mai. E iu ai lava ina le... Vaai, la e fai mai e vaai faaeteete ma, ma, ma aware mai mea koe ngā mea faapea. Ae iloa o le tagata lea e ke, e, e leaga lana faigaluega. Ia. Ia, aua ke kopi i ai. Aua ke kopi i ai, foi ke whakaikai ai. Whakaikai foi anga mea. A oe ai o le tagata lelei, viia le Alii i lou soifua, faigaluega lelei oe. Amen. E fai mai ia outou i uli, ia, ia outou i e faigaluega leaga. Le mea lona tolu fai mai, ia outou i e ua tipi fua o latou tino. Ia, e le faigata ona tatou malamalama i lena mea. La e talanoa i le faamamaina o le pau, tulou. Mai ia outou i e tipi fua. Ioe. Ia. Aua o le tu lea a Isaraelu na sau ai i le amataga, o le faamamaina o le tane, se i tulou, le tu lea a le atalii. Le mafai ona i ai se Isaraelu e le oo i le mea lea, o le faamamaina. Ae ina ua sau la Iesu ia ma, a, ma aumai le manaia o le mea lea, a, tuu loa Iesu i le itu faaleagaga, ua leai lava la se eseesega, a, pe faamama pe le faamama ia i le tino o lea e talanoa atu ai. Ia. Fai mai Iesu, le afaina. Aisea? Leaga foi o mea ia a tuu i le mea lea na amata mai Isaraelu i le amataga i mea ia, o mea o Tulafono. Ia. Sau loa Iesu fai mai, ou te le i sau la e tatala, ae na ou sau e faauma, faataunuu. Amen. Praise God. Lea la fai mai Iesu, tutusa lava le faamama i le tino ma le le faamama, a e ola ia Iesu, ua e mama. That's right. O le auga atoa lea o le auga atoa lena o le faa o le mea lea sa ola ai Isaraelu i ona po o le feagaiga tuai. A. Fai mai la le fuaiupu e 3, auā o le au peritomeina moni i tatou, o e auauna i le Atua i le agaga, Okay. ma mitamita ia Keriso Iesu, ae le o le faalagolago i la le tino. Amene. Vaai. O le sau la Iesu, ua tatou ola i la le agaga, ua tatou savavali i le agaga, o mea sa fai le tino, fai mai Iesu, tatou o tagata faaleagaga. Ia. Tatou te le faalagolago i mea faaletino. Ia. Tatou te faalagolago i le faatuatua ia Iesu, tatou te ola ai. Vaai le manaia. Ia. Sau loa le fuaiupu e 4, ae le faapea ua aunoa au ma ni ala e tatau ai ona ou faalagolago i la le tino. Lea ua talanoa mai le aposetolo, fai mai, e le i faapea na leai ni mea faapea ia te au. Lea la faapea mai lana tala, o mea ia ou te talanoa atu ai, na ou ui mai ai. Amen. Ia lea la o le a tatou talanoa i mea na sau ai le tamaloa. A. Ia. Ia, i le fuaiupu na e 4 na e faauma fai mai ni faalagolago i la le tino, Auā afai e manatu se tasi e iā te ia ni ala faapea, e sili ona tele o ia mea ua iā te au. Le fai mai, e tele atu la mea na ia te au lo oe. Amen. Amen. Saulo la le lima, tomeina i le pō valu, o le aiga o Isaraelu, o le ituaiga o Peniamina, o le Eperu o sa Eperu, o la le Tulafono, o le Farisai o a'u. Lea, ua tautino le tamaloa lona tagata, ma mea sa i ai lana, lea na fai mai lana tala, e le faapea e leai ni mea faapea ia te a'u. Fai mai lana tala e tele. Tele mea faapea na ia te a'u. Lea la e lau o le tamaloa, lona tupuaga, ma le mea e sau ai. Lea ua na taua mai. Mea ia, e ese mai la ina ua ia maua la Keriso. Sau loa la le a manaia mai a la le tatou talanoa. A. Ia, i le fuaiupu e 7. Ae peitai, o mea uma sa aoga ia te au, ua ou manatu ua le aoga ia mea ona o Keriso. Amen. E la ua tautino e ka malo o Paulo. Mea ia sa sau ai. Faapasi atu ngā mea. Ae fai mai le tala a le tamaloa, tau a o Iesu e gaugau i ai. Fai mai lea o lana upu i pei ona e saunoa i le amataga. A. Fai mai, o mea sa aoga ia te au, ua le toe aoga. Ua le toe isi aoga o ngā mea. Toe tau tau mai ai sa Peniamina, fai mai o la le Tulafono au o le Farisaio, fai mai le tamaloa, ngā mea uma ua le o toe aoga. Ioe. Kau mai lona tupuaga fai mai le tamaloa, le a se auiga o ngā mea. Amen. Ioe. Ae kasi lava le mea ua le aoga ai o le upu. O Iesu. O Iesu. O le upu, o Iesu. Amen. Pea la koe ngā mea lea ia kākou Samoa, a. Kākou ka fekaukauaʻi nei i luga fai mai ia o a'u o ai, o a'u o ai, o a'u o ai, o lo'u aiga, o lo'u tupuaga mai ia ai, mai ia ai. Alaala mai lalo o lea e saunoa atu, a. Ioe. I upu faapea, a. Ia, e fekaukauaʻi nei foi kākou. Ke le iloa ea o a'u e, a. O a'u o pai, a. Ia la e sau foi lou a'u fekau ma a'u. Lea la e fai mai le tamaloa o Paulo. Se o mea ngā. Mea ngā sa aoga ia a'u. Ae fai mai le tamaloa, na ou maua loa Iesu, ua le toe aoga ngā mea ia te a'u. Amen. E le faapea o mafai atu faapea o leaga le aganuu, leai. E leai se matala o fai atua i lena mea. O lea ma te talanoa i le tagata ua maua Keriso pei ona maua e Paulo Iesu, fai mai o mea sa aoga, ua le aoga. Ioe. Amen. Ua le aoga. Ma le a'u lea ua le tatau ona toe faia lea mea. Ia ua tatau ona tatau ona ave le a'u e matuai tuu i le sami ae faaalu. Se mea e sulu Alu i le moana sausau. Ua vai se mea e sulu ai le ulo o le liga o au se tulou. Vaai la le matautia o kala le tamaloa. Ai gaugau le upu. O mea ngā ngai avesea le gaugau o le upu. Mai ua ou manatu, ua le aoga ia mea ona o Keriso. O lenei foi, e moni lava, o lou manatu, ua le aoga mea uma lava, ona o le o le silisili ese o le poto i la Keriso Iesu lou Alii. Mai manaia o le poto i le Alii, manaia o le atamai i le Alii. Manaia. A vai, le a le mea tatou te go... Ia vai, e, o le poto ia le lalolagi e okay, e ko i ai lou pulou, a o le manaia ia poto faatasi ma le, ma le Atua. A, vaai le manaia o le, o le, o le fai mai o le, le silisili ese o le poto. Le silisili ese lea o le poto, le ese o le poto o le Atua ma le poto o le tagata. Poto o le tagata. E, e, e alu alu lava le poto o le tagata e uma. A, gata. E gata. A. A le matautia la, e gata loa tatou poto, toa amata le poto o le Atua. Ae tatou te fiu ai e taumafai ni mea i le tatou poto e faaofo ai le Atua e le taitai ona ofo le. O le a faafefea e taumafai lou poto, a, le poto moto e taua e Petelo, a, e, e fai se mea e ofo ai le Atua. Sole, ae fai mai le Tusi Paia, e faapefea ea ona faifai atu le mea na faia i le na faia. A, e le tatou te fiu la e saili auala e taumafai lo tatou poto moto e fai se mea e matuai ofo ai le Atua. E le ofo le Atua i mea tatou te fai. A o le toe faamanatu lea o le upu a le Atua i lenei po, i le auala tatou te ola saogalemu ai i aso taitasi. Oka. E le i uma le tatou tusi. Ia, e tau tatou e talatalanoa ai i le vaiaso lea. Praise God. Faauma mai lalo leaga e i ai le fuaiupu na na matuai ou saofai ma ou faitau ma ou toe faitau ma ou toe faitau ai. A, matuai manuia ai lava lou loto. Amen. Praise God. Pei la se i o le ta tusi lea o le a tatou e toe, tatou e faitau, tatou e omai faauma le vaiaso lea. Pe a pule alofa Iesu e momoli lou soifua ia ma lou ola vaivai, a, ia mo lenei foi taimi o le afiafi, ia ona o le tatou taimi ua uma. Amen. O le manaia le fuaiupu e 8 lea na e saunoa ai Pati, a. O lenei foi, e moni lava, o lou manatu, a, le aposetolo lea, ua le aoga mea uma lava. A, lona uiga ua matua leai ma se mea e tasi o toe, a, o toe ola, a. Faaleaoga. Fa, ua le aoga uma mea uma. Ae fai mai loa ma le tala, aisea? Ona o le silisili ese o le poto. Silisili ese. A. E fiu lava le tagata e... E fai me, a, fiu taumafai ni auala e, e, e silisili ese lava le poto. E fai ni poto e silisili. E silisili ese lava le poto. E silisili lava le poto o le Atua. A, taukia. Silisili lava le poto o Iesu. A, e alu alu lava tatou poto uma. Ia. E alu alu lava Praise gase. God. Ae a alu le poto o le Atua, e le uma. Praise God. E le uma le poto. E alu lava, e alu lava, e alu lava. O le fesili aisea? Leaga e silisili lava le Atua. Yeah, amen. E silisili lava le Atua. Thank you, Jesus. O le poto silisili, o le Atua silisili. Yeah. E leai se tusa ma ia. Praise God. Leai se Atua o i le lalolagi e tusa ma le Atua lea. Amen. E ala fai atu lau tala i le Atua o le lalolagi. Leaga e tele Atua e tapuai tagata o le lalolagi. Yeah. O isi tagata e tapuai i le la, o isi tagata e tapuai i maa, o isi tagata e tapuai i povi. E kofu lava le atunuu ia ma lana Kofu ma lona Atua. Ma Atua eseese e tapuai ai tagata. Amen. Ae faafetai Samoa. Ia, ua liuliu se tofa. I o tatou tuaa ma o tatou matua ua tofafa mai. Latou taliaina le upu. Sa latou talia le Atua lea. Le Atua lea, Iesu lea. Amen. Le Iesu lea fai mai Paulo ua le aoga ai mea uma. Ona o le silisili ese o le poto i la Keriso. Amen. Praise God. Ia faamanuia atu le Alii ia te oe i lenei po, e maimoa mai i luga o le polokalame. Praise O le God. taimi o le filifiliga, filifili Iesu. Ia. Filifili Iesu, leaga lea fai mai le tatou mataupu. Faaleaoga mea uma, tau o Iesu e naunau i ai. Samoa, filifili Iesu. Faaiu ta polokalame Pati. Praise the Lord. Susuga se talo ma faauma ta Agalelei atu le Atua ia te oe i lenei po. Praise God. Ia, faamanuia o le a tatou tatalo. Thank you, Iesu, Jesus. faafetai i lau upu. Faafetai. Thank you, Lord. Fiafia o matou loto auā ua Praise God. faailoa ia i matou. Hallelujah. Mea uma ua le aoga, o le lalolagi ma le mea o lo o matou i ai. Praise Faaleaoga mea uma, Thank ae you, Jesus. tau lava o oe e tatau ona matou naunau i ai, Yes. auā e silisili lava oe. Hallelujah. Faamanuia le alu a lau Afioga, o e na latou faafofoga ma maimoa mai Thank lenei you, po. Lord. Faamanuia e ala i lau upu. Glory it belongs to Se you. agaga ua la, talia lau upu Tumau atu lenei ia te po, oe le Iesu viiga. faamanuia atu. Faafetai. Ma ia fai lau Afioga ma manuia i tagata na latou maua le polokalame. Praise Faamanuia foi si o matou atunuu pele o Samoa. Thank you, Jesus. I lenei po, ona pulega ma ona Hallelujah. taitai faamanuia. Sii atu foi si o matou Hallelujah. Palemia o i ai i Yes. maota o gasegase. Amene. Le Atua matou te tatalo i le Praise mana o God. lau Ia i le faamalologa. faamalologa ma mana Faamalolo ai lau auauna. Faafouina lona mafaufau. Malolo lona tumuai e oo i le alofi o ona vae. Lau faauuga mai lona tumuai. Ma ia Yes. kava ma sausauina Ma ia i le le alofi mana o o lou ona vae. toto Iesu. Thank you, Jesus. Aemaise foi o le tinā. Praise Faamanuia. Soo lava se tagata mai i le Yes. falemai. Amene. E o latou manaomia lou Yes. fesoasoani agalelei atu le Atua. Hallelujah. Tuu atu e o i falepuipui. Yes. Agalelei ia i latou ia avea lo Praise latou God. i ai nofoaga. Thank you, Ma mea latou te Jesus. salamo ai ma liliu mai ia te oe. Hallelujah. Ma ia faamanuia atu Praise i latou lenei po. Matou Praise tatalo God. agalelei foi lenei Malo o matou nonofo ai. Ma ona faigamalo faamanuia. Hallelujah. I ona taitai. Faamanuia foi lenei leitio faasalalau. Le o Praise pulea God. lenei leitio faamanuia lau auauna ia Sau. Hallelujah. I ona tiute ma ona faiva i totonu o lenei leitio fai ma faamanuiaga Praise mo God. tagata Samoa uma. Praise God. O le matou tatalo o le a tuua ai foi lenei Thank nofoaga. you, Jesus. Ia tausi i matou le foi atu i aiga taunuu manuia. Hallelujah. A o se viiga e foi lava ia te oe auauna le aoga, Yes. auauna faatauvaa i maua. Thank you, Lord. A o le viiga e foi atu lea i lou suafa Iesu. Thank you, Lord. Faamagalo, faamama i matou lenei Thank po. you, Jesus. Iesu i lou lava suafa o matou ole ma tatalo Praise atu ai. God. Amene. Ma amene. Ia, Samoa le atunuu pele. Amen. Ia, asuasu atu foi Vaimalu Puega. Amene. Le a se tala foi ua le tautamalii i la outou faafofoga, faamagalo maua. E faatauvaa lava auauna, ia, matua atu i ina i lo tatou atunuu pele, ia, i la outou finagalo e faamagalo ai lenei polokalame. Ia, Aso Sa le lotu, alu i se lotu. A leai sau lotu, numera 7 Mason Avenue, alu atu talolotu ai ma kakalagoa ma kaeva ma tatalie ai. Ioe, 10 le taeao, numera 7 Mason, ia, Praise atu ai le Aso Sa. Pe afai e leai se lotu ua e lotu ai, faapea o e tau sue se lotu. Amen. Ia a faapea foi e te fia asiasi, taga le asiasi atu. Ioe, asiasi atu, ia, maua ai foi se isi faasiligamalosi le agaga, ae viia ai Iesu. Ia alofa atu foi si a matou Ekalesia. Amen. Tatou feiloai foi taeao le tatou mafutaga tatalo, ia, faamanatu atu. Tatalo, tatalo, tatalo. God bless. Ia, tuu atu le susuga i le faifeau faailoa foi lana address. Samoa, tatou polokalame na nei afiafi, manatu foi ma talitonu ia ua faaumaina le tatou polokalame i le viiga i le Alii, ae manuia tele tofaga o lenei po. Ia o lena, tatou ekalesia o lo o i ina lava i Rosebank Road, e le o siia le tatou falesa, la e tumau lava le tatou falesa i le mea e tasi. 69 i Rosebank Road i ina i Avondale, e lelei mamao lava ma le faleoloa o o tagata ke iloa le tagata igoa ia Ray, na e te faatau soo ai, ia na e opposite ma le falesa. Ia, o le taimi masani lava o le afa le 8 i le taeao, tatou sauniga, ia ma le afa le 4 i le afiafi. Ia manuia tele tofaga lenei po. Soifua ia Samoa. Ia. Amene. God bless. God bless. Lea ua tulai mai le tatou taimi i le uati ua 4 minute ua tea ai le itula 10. Ia ma ua faamatafi atu ai ma le tautua na auauna faafeagaiga ia ma le tatou polokalame o le taimi o le filifiliga. Ia, Pastor Robert Utumapu le gata foi le Pastor Tavita Levuka ma le la tautua pei ona i ai lenei po taualuga ai lena o le tatou polokalame taualuga le upu a le Atua. Ah, tautua le Radio Samoa i aso uma e amata le upu a le Atua, taualuga i le upu a le Atua. Fesoasoani mo tatou, ia, ua ia feau ma galuega pei ona masani ai i le aso ma le aso. Ia, faamanuia foi le Atua ma puipui le Atua i le toe taliu atu ana auauna i maota ma laoa, ia, ma maua foi se malologa o lenei afiafi, faasauni ma tapena atu ai i feau ma galuega o le aso a taeao. Faamagalo se faamatalaga ua le tautamalii i lau faafofogaaga i lenei foi afiafi, tusa ai foi ma le tatou mafutaga pei ona i ai, ae agalelei atu le Atua, nisi foi o latou o feagai ma galuega o lenei po, ia, le a foi se taimi o lenei po faamatafi feau ma galuega foi ma tumau le viiga i le Atua. Ia, o i latou foi o le a tapena i se taimi o lenei vaveao, puipui ma agalelei le Atua ma manatua lo tou saogalemu i so o se taimi. Feiloai lea o tatou i le aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sausiufanua seuseu faasoifua ia.